Nuhlou, Nowpouc Pu Khwan Gaymei, mi tuang lu ta salou puni. Prayer points sek azanc khou salou puni, kumna khamhmei tuang ravsuai ta aniu tuang pastor na khamh kariamei khou nimlou puni. Kumna tau thu, lan patmei lu tei meic guayna rui na thau ding a suan chamlou puni. Christian Sarung lu khou 107, Nzianpui ram ningtak mak ge, lu tei. Nzianpui ram ningtak mak ge. Ryanra ram e hei tei. Ryanra ram e hei tei. Ringhbam sanmei ryanra khang nai. Ringhbam sanmei ryanra khang. Ai lay ni kapui ram. Ai lay ni kapui ram. Kandih ryanramei maan pwkhou. Kandih ryanramei maan pwkhou. Kapui tingmik ni maan ni. Kapui tingmik ni maan ni. Poubauhmei lun how pu khou kiu. Poubauhmei lun how pu khou. Ningtat lak khe kandih hei. Ningtat lak khe kandih hei. Calvary nthukpui zay rui. Calvary nthukpui zay rui. Tingkauh kaikham laalou. Tingkauh kaikham laalou. Gut la tho he Abumaengh le. Gut Mpeyna kabam bam lou lou pu tho. Na aniu tuang program how punimei tuang ravsuai tei, aniu tuang elder swmei pu thau Dizian Pou na laaloumei sw tho. Aniu pi bam kalou the, aniu Pu Ravguangc khou kalumna huayney khou. Tingkauh thangc bammei aniu guayna tanzianlouna, ganv kathuicna khou changzaylouna, makuay maruailouna nduanglou bammei Ravguangc, nang ta thuanc ku e. Nang ruina tari kamei tingkum 2024 January akhat tingmei khou aniu neihlamei tuang tingkum kathan ngai ngailouna, nang ta thuanc kuloumei tuang tingkum khou tarui thauna, tingkum khumna nang ruina aniu guay tei zaylouna, aniu khang pungmei, ryanra ryanriumei, katuakmei, swansi zangsimei guay khou rui aniu ta zay kalouna, aniu guay khang nang ruina 2025 tuang January akhat tingmei neihlamei tingkum kathan ngai ngai tow dat khang nang ruina aniu khang tiiloumei ta nang ta daihna thuanc ku the. Ravguangc le, nang ruina aniu khang nzianlou pui zaeng khou rui, nang ruina changzaylou pui zaeng khou rui, aniu asei hei ni nang ta thuanc kuna, aniu neihlamei tingkum kathan ngai tei ngailou the. Kumna taw hei ni aniu nkhamhmei tuang service swna, nang ta thuanc kuna, nang ta kalumna, nang lat gaymei ta aniu sa pat lana, nang ta buanna khou kalum damei ganv, hei tuang service tei nang rui tiilou damei khang ta daihna thuanc ku the. Nang ruina pui tuang service kahow khou ruina luaimei phou hei, katuak katitmei sw kakuak kagatnamei guay khou ruina laganlouna aniu tei bam duanglou pu tho. Kumna hei tuang service khou zaylouna bammei, lusualou nimei, Bible palou nimei khatni nang tuang gaychamv ta nang bangc pu ruina phungc guanglouna aniu le twna ranchamna kingchamh nimei khou hei, nang tuang Bumaengh ruina lamluailouna, nang tuang suaihiam tiilouna, mi tuang khuang ganv hei suaihiam tuang khuang ganv tiswlou pu tho twna nang khou nei the. Kumna mi tuang service hei sangmei duimei, kahow khou rui luaimei phou hei, nang Bumaengh ruina lamluailouna aniu ta changzaylou padiu khang rui twna, mi guay hei aniu ta kaloumeipu, ringcna bammei Ravguangc Nac Mpouh, Nazareth Jisu zaeng khou nei the. Amen. Thuanc ku the, aniu tuang elders ruina aniu tuang lam patmei tuang ravsuai ta kalum chuyna kalumlou kanmei khang tei, kata daihna thuanc ku the, kaikhunc khatni Ravguangc ruina siam gayna tiiloumei sw tho twna salou damei tuang the. Na aniu tuang program hei mathangc khou ta khou ta khang sw di khou, ta chu, information ganv hei naina bam the. Information khou tithaylou mak tu nuh makmei, church zaeng rui puni the, kum ta program committee zaeng rui puni the, kum ta society zaeng rui rei, kum the, kage naimei guay tei tang gay makmei tithaylou mak tu nuh makmei guay tei taw hei kaganvlou nuh the. Meic gayna ta gaymei tingzin. Ana guangmei hei baihmei sa rau khang mak khe, sa i kariang liangmei. Aniu New Year tuang service ta the. Kummei zaeng khou ruina, sa hei luai kanei thei nthuan patnimei tuang ni, aniu pu tuang kiam tuang asaekc, kasiam nimei tuang ta rau nimei tuang heikumhmei tuang asaekc hei nai pi zaeng khou rui, hei lam hei salou khang guang tuang the. Kum sa hei nkhamhmei zaeng khou rui, nkhamhmei service swmei zaeng khou ruina, service gayna Ravguangc na zaylouna takei puni twmei hei lwm e. Kumna aniu pu tuang service khou guangmei kathuicna, tingkum kathanc tuang, Ravguangc tuang chuzaenghmei, katuang suaihiam ta padikna lana, aniu kakai kakai han namei sw kho twmei tei ni kumna salou ni tuang the. Kumna sei hei aniu tuang program hei luai ra tu e tei thei, lu swanna kaganvna sa kha kumna bam puni the. Khui maansei nunc khou nai the. Aniu lu swanna kumna tat tat tiam tiam kanei tu thei, kaganv ta saeng a lou rap khang ni nuh makmei tuang nai the. Kimei guayna rui na Ravguangc ta thuanc ku ni chang a, lungning sing khou rui, aniu swan chuyna swanna bammei thei, ravsaengmei na ni sw bam khang ni nai e. Heikumna hei khang tei meic guayna nsei thu, tingkum akhat ta dat kani tuang heikumhmei tuang guang dat nimei a. Kummei zaeng khou rui meic guayna bam chuimei na, nangniw bia thaeng rui ni, hei tuang lu ta swan kho twmei tuang nai tei ni kam ni kam guang pun o. Ravloumei tuang swlou mak nga ni. Kummei ta thei, lu zaymei nunc pang rui ni, kumna swan patlou puni de, meic guayna swan cham kho tuang tuang e. Kumna sei hei, tuang program ta luai rap tu kanei tu thei, aniu tuang service luai rap twmei tang hei, aniu kanac swmei, aniu nzianmei, TR Gan, kamei ni seiluan hei Christmas khang guanglouna bam e. Hei twna khat guangmei ta thaylou mak khou rui the. Kumna kamei guang a bam e, kummei zaeng khou rui na, kakhang ta, aniu social gathering kahow nimei hu khou, kamei lu gaymei khat thu swanlou khang request lou ni e. Kumna na kamei hei lu swanmei pui the, kabam baih baih khou swan tana ni bammei pui e. Kumna aniu tuang WhatsApp khou ramh mak thei YouTube khou katuang swan ta bammei kabam baih baih khou tei ni how e. Kumna kamei hei swsui hang a ta bammei pui e. Kummei zaeng khou rui na, lu na ni ra mak nga, kamei rui na entertain swlou nuh tuang nai thei ne. Kaganv asaekc thu minute padeih panguh kum hou laalou nuh de. Meic guayna ta tina, neih laalou nuhmei tuang. Kiu ni thei ni, kiu nuh de. Ke nsam chailou ni thei ni nang ning de. Kumna hei pu tuang ganv tei duina laalou puni, hei tei lou tang kani tu tei thu aniu lu zaem suanmei ganv tei, lu zaymei nunc ta na, zayna suan khang the. Kumna aniu nsei hei thu, alamhmei ni alamh bam khou. Ke lu, list khou loumei ta na ramh mak nga. Baihmei ni pu nunc bei thangc ni, pui nunc bei thangc ni, youth nunc bei thangc ni, swan chuyna swanlou khou, meic guayna mix up swna swan khou. Kumna, hui bammei na ramh mak aniu kaning kakai khou bammei nganvna, lung kaluan nuhmei tuang. Aniu sei hei sw khou tuang tuang e. Alau thiammei nunc ni, swan khang kage nai e. Aniu rui na khui a lu swanna service sw bam alau thiammei nunc na kapaeng khang tatna bam e. Dila nai tei ni ai pana, sek swliang kanei kathumh padeih e. Bamna tiam tiam de. Kumna volunteer nunc tei asa nunc ta ni, sa ta ni piu mak nga the ni sa bam e. Kummei zaeng khou na hei hei, gay nimei maeng ni, si nimei maeng ni. Aniu pui swmei pu swmei nunc ni hei tuang kabuak ni thay khang kage nai e twmei tei ni salou ni tuang the, kummei zaeng khou na hei tuang hei, aniu ravkai kummei ganv khou ramh mak thei, aniu tuang service swmei ganv khou hei, alau nunc na kapaeng khang kumna tat bam ta aniu zauclou mak ge thei, dai thau dat kanei thei aniu control sw ngamlou nimei zaeng khou ra. Hei tuang hei kumna, kahu nungc ta ni sana guang tuang the, kamei ki, nguayna bahap tau ngam kan di the na hu ning a bammei tuang e. Kamei ta ki, hei hei guang tang chak makmei tuang nai the, kazaeng pat zauc tho. Aniu, meic guayna chance ta tiiloumei tuang the. Mapui swmei nunc ni, pu swmei nunc ni pazauc thei, aniu tauna nunc hei kapaeng thangc ta ding mak ge puni, kakun kakun thangc mak ge puni. Hei ta tabui khang bam bam tuang cho, aniu hei ta kabuak thay mak tuang. Hui bam lana Ravguangc ta thuanc kumei tuang lu hei swan ta da lana kaniw hei thay lana thay thangc kiu leader sw nimei khang ta aniu thu machutna bam tuang e, kum zaeng khou rui hei hei guayna control swmeilou thei ni gay puni ni twmei tuang ni the. Kumna nthuan hei, lathuan hei aniu tingkum tuang pastor ni sa kan the, aniu fasting sw tan taimei tuang the. Kumna nthuan hei aniu tingkum tuang swna, church tuang swna, tuang program tei takai puni the, lathuan khwang chanei khou twna sa bam ngam tu the, hei tei takai puni, kum zaeng khou na hei tei meic guayna, nthiam thau thay mak ge, masei gayna guang lana, tingkum khang de hina, aniu Ravguangc khou suaihiam naimei tuang program tei takai kho twmei tei kum salou the. Hei ta kum takai puni twmei tini tei salou dam tuang the. Heikumlana hei tuang program tei luai kanei tu thei, sabuan nunc akhatni men fellowship, men society khou bammei maansei nunc guay ta bamlou khou, bamlouna aniu hei kasiap kasa nimei tuang, kumna the bamlou gu nimei tuang, kumna the aniu ravkai nimei tuang, gay nimei tuang thiak tei aniu taanv ta talou kho twna, meic guayna khou request lou tuang the. Kumna aniu kakai kai ta dam mak sini khui hei talou tang e tu tei thu, tu khang zaeng khang ta thu, ngai tuang bia thangc rana hei ta kasiamhlou puni de. Heikumna kaikhunmei nunc ta khui bam kanmei kaguay khang ta ho, hei thangc ta arrange sw dam mak sini kumna tu tang zaeng tang kai ta hei ngun da pun de. Kum zaeng khou rui meic guayna bam chuyna thuan kiu program hei luai rap tu thei, twna nunc, ganv nunc, khatni pu nunc guay ta thu bamlou kho twmei tuang e. Maansei gay thei luai ni luai nunc company de. Ramh taanc gay khang thu mak ge. Ki maansei rau e thei, katina ryanramei nimei tuang nai, aniu tuang bench na azuh chona pou de ki, rammei tuang bench riak ta chat daw nai e. Kumna chair le tu thu gay si e. Kum zaeng rui hei ganv padeih pungna ruhna ni, guang tangc chak lakmei zaeng khou rui meic guayna ta request lou tuang e. Hei zialouna piulouna thuan kiu, aniu tuang fasting tuang program ta luai the bamlou pu o. Guayna taanc cham kho twmei ta kumna salam tuang the. Baihmei thu, thudu ram mak khe. Kummei ki aniu tuang expenditure tuang report tei tii the thu gay puni ni ning tuang e. Kumna aniu hall taanc thau rau khou tu rui na sei guangmei hei, sei mphauh luai kaimei nganv hei recording aniu tuang secretary tu rui swlouna bam e. Register khou maintain swna sw chui ri rina ni swlouna bam de. Kummei ki hei guayna ta pou ta rau kan e tha aniu kiu kaganv hei gay lang puni ni ning e. Kum zaeng khou na hei tuang record tuang ta tau than thiak thianglou puni. Heikumna pastor khou kumna the aniu tuang church tuang secretary khou ta record ta nai puni de. Kumna thau kummei check swlou nimei tuang, guangna nimei ganv khou heikum buay tuang tuang thaylou nimei tuang nai the ne. Kumna the ni nang thaylou nimei tuang khou, lungning khou nai bammei tuang nai puni, hei tei thuan ni kadauh ni kumna zauclou nuh de twmei tuang the. Kumna hei tuang report ta ni kumna pastor bang khou ram the aniu tuang church tuang secretary bang khou lou bam puni twmei tei guayna salou tuang the. Kalam thu hei tei pana kumna ta kan e tha kaganv ni nimei zaeng khou rui gay nganv ram tuang, nsun tuai tuang guayna sw ti mak the ni maansei guay rui ni, takumh tuang cho ni ning dat nuhmei zaeng khou rui ni, hei tuang ta kumna ai sam mana, kumna report tiilam tuang e. Gay the, nthuan tuang panimei tuang ta thu hei di the. Heikumna service hei luai rap tu kan e ta thei aniu luzam swan thau mak khou aniu kana swmei TR ganv ta rui na kaganv tuang laalou puni. Ai request kai mak ta kalam kanei e, lu swan puni, kumna the maansei guay ta entertain sw nuhmei tuang nang rui na, ta bammei tuang touring ta bammei ganv khou, ariuloumei tuang tuang experience kage naimei tuang nai the ne. Aniu khang salou twna gay pung e twmei guay tei nang kumna salou pu o twna, meic guayna khou ni kaganv tei tiilou ni the, kumna meic guayna rui ni kamei lou bam pu e na. Tina nungai mak tuang swlou ri, meic guayna entertain tei, katuang entertain tei meic guayna laalou kho twmei tei kumna salou tuang the. Thuanc ku the, hei rui luaimei sw the. Ni tuang ngai committee tuang chairman na sa kam ta aniu piu chuyna piulou khou, latpiumei twmei ga liang the. Kumna taw thadingmei thu, committee zaramh zaramhmei tuang charai de. Kumna reyliangmei khou, tingkum kathanc tuang ngai hei sei ni ngailou kan the, kumna ki taw tingzin ganv khou, ganv katin kha thau ding a, sw nimei tuang lat sei ni nai, zang thau dingmei ki thu, akai zang ru ni, azang ru ni, aramei church tuang maansei guay hei ta, tingkum kathanc tuang greeting ti e, mi tuang tingkum kathanc ni rui na, meic gayna khang, kaikhunhmei guay khang, Arammei guay khang, suaihiambumei phungc guangmei tuang tingkum sw kandiu twmei ni wish lou ni tuang the, reyliangmei khou. Kumna aniu ni, thow ni thow ni, kakai kai tuang, katuang individual tuang, salou nimei nai bam ngai kanei na kumna ning e. Kumna ai zingbangc tei, zip kai ni khou, zip thina na kakhan e. Sei kum 2025 tuang New Year guangmei khou hei, ai tabui tuang sei kumna tabui sw ti ani cho, tabui tuang latding ding ti ani cho twna, arana kakhanlou khwan e. Kakhan the, khan bam nga khou, khan bam nga tei, lat swrauna, taanv taanc gaymei kum sw khang ai kakhan pat the. Kumna, ai ni alungning khou sei kum ho, lat sw gay mak sini, lat ni sw thay mak rana ki, lat sw thay mak, sw gay mak nga, taanv taanc gaymei tingkum sw ni tan the twna ani kumna dinglou the alungning khou. Kumna arammei guay tei ni, lat sw gay mak nga, taanv taanc gaymei kum sw khou twna rihlou ni e. Aram ziram khou, Gingtuapu twna Samson pu laumei, kalung lung bam pu tei, tingkum kanei kathumh guang he, kum kanei kathumh aram he, kum gay si guang the. Kamei rui kumna sa e, ai ni akai ni apu kapu lau tuang kalung hang kuna kai tan e. Kai tanna bam khou kamei ni hapta khat tang khou e. Kai rang nga, kai ni khouplou khou e, kamei mistri ni mistri de. Kumna kandih tuang phi biu mak sini, mistri guay khang tin thena tii mak khou kamei hei, ai pou, ai aphi damlou tarap mak e, ai lou ni tarap mak e, tiswna ki, tingkum kathanc parap tu khou sei kum ho, zaeng phay thumhna, rik charung apuna mak khou, zaeng phay khat thu, meic rammei khang atuang zaeng phay khat thu, nsana, free swna, azaeng ganv pat ni the twna ai rou kalumlou kan na, ai phay khat tak mak san thu, sei kumna ama meic rammei kai khang khawmei tuang taanv, kai lau taimei ni, kai swmei ni, duang swmei ni, lau khouloumei ni, taanv mak ni thena dinglou tuang na hei na, ai aphi lou ni tarap e, nguayna ni rui, tu si ni, tu ai ni, tu khou zang khou thu tu bam nuh e ki, aphi ai lou ni tarap e. Hapta kanei daw, hapta kanei bu tu tan he, taimei ta kamei kaphi lou mak khe. Akhang mpeyna hei nung ta paroulou taw he. O, as, meic rammei thu kumna bam khou, aniu thu akhang, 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 akhang rana, ai sw bammei ta, suai hak ning da, Ravguangc ni maansei ni suai hak ning da, Ravguangc thu aniu ramh phuang khang nai taram ke, ai nung ta ni lou tawna, thungc ku thena, anei salam salou e. Kamei rui sa e, maansei, zaeng rik charuk thu, zaeng rik charuk thu ai, meic ram taanv taanc, talou he, meic ram tuang, meic ram khang, sa, nsa khou. Zaeng rik dei nai e, ai hei lui mak sa ma taanv mak puni, ma sa e. Kumna sei kum ho, aram aniu ni, thow ni, thow ni mak gayna, meic baihmei khang, aniu tuang zaeng ganv pat nuhmei, tabui tuang, tabui tuang, meic rammei kumna aniu, meic zaeng pha khat khat ganv pat ngam mak sini, sei kum thu ani atuang zaeng kage naimei maansei nunc khang ganv patlou ni e twmei lungning ta mak gayna patlou tia gay ni kum e. Lat sa gaymei suang, taanv taanc gaymei gay pung the. Alungning kanam ta siaslou tuang the, hei zaeng khou rui ani hei khang ta karam bam puni, kumna khang ni kalumlou pu. Salam tuang the, hei atuang sei taw dingthauna sa nimei tuang atuang theme the. Kumna sei ram ringlung namdai hang, nakai kadaw nungc, kadaw nungc ta kai, kapui kai nunc ni, thei swmei pam zaeng rui, tanzu ni e na kaina ngai bam khou ni walou e, ngai ni ngai, mata khat ngailou e. Kumna ngai ki, meic rammei tuang ram ngai, arammei tuang ngai hei, cham cham mak ta ma how pat the. Pung padeih makhai kazat ni khou rapiang de. Nguay, kataanv tina, asa kummei ngana pui pang, mei ho, takamei ni na gay de. Kummei ki, kahu lang ta ho. Maansei khat sing ta kalung mak ge. Alemei kang ni kang khat nai. Lu zaymei ni ganv nai na de. Ganv khat rui na lu, lapan na lit swmei khat. Ganv khat rui na san. Ntumei ni san de, king gaymei rui gay heng salou e. Kumna, nkhuang ni, nchung kumna ti, meic guayna chung ta. Khwang ni padeih kalou e, simiulou e, trumpet amuan puni dungc bam e, simtuai sim puni, kabam khatna khou lou de. Kum twna, khwang ni pangdung pangdung tuang khat si mak khe. Prum, prum, prum. Lu ta swan gay hei si. Kum twna maansei ni pang pang kathei hang tin mak guay ta kan sini, kahu guay ho. Meic phak khat bu ho. Dungc, dungc, dungc a, meic khat, maansei phak khat bu ho, lu chap chana swanna luailou e. Tan mak ge. Gay hak e. Aniu ni gagaymei the thu, lily ni khwang e, mani e. Aniu rui na, Khasimei rui na, Bangalore zay ti hei, ramhmei twmei guay kabummei kum ramh a, kariu riu ramh ni. Lu swan si ma e de na. Asimei ni, Bangalore zay ti hei, kakai khou naimei guay, ramhmei guay hiu di. Hiu chin tha de. Dabung la riu guay ta, tin ran ni. Kummei ta, Bangalore zay tin hei, tha ni hei Shillong bam guay ho. Aniu Shillong bam guay hei tha gay khang the. Kumna aniu, kumna changing, kalaimei, khat thu na khou, na kumna, salou ni tuang the. Aniu panty ni kalai khou, aniu taanv ni kalai khou. Na salou ni akhat the, akhat tu rui na, aniu sa kummei nuh si bam ni tha mak ki, ama salou, saloumei khou, salan tuang na tini kulou khou do. Akhat tu rui na, alungning khou, laeng khou, zip chihna kakhan bammei, la bam the tau ni. Aniu khou, hei, an ta sa kamna individual the. Kummei ki arammei tuang, char tuang swna. Guaymei guay makmei, kahawmei kahaw mak tha mak ki. Nganvmei twmei nunc guay. Ngana siamei, nganv phou ni phou mak ni mak nganvna. Nganvmei twmei guay tia. Huay kau chamlamei kha pung the. Alungning kumna ning pat e. Huay kau thaymei hei, huay kaumei hei. Aniu Christianmei tuang contact khou kabiumei tuang khat si mak ge. Huay kau thaymei aniu pupouc tuang kau thaymei tuang the. Huay kaumei hei chakhwang swmei tuang taanv the. Sakmei daihmei kani huaylou e. Kumna tha khumngai, rey nungc tuang khumngai. Rang kiu kai, kasaeng kadaihmei ganv ni huaylou e. Huay bam ma pey nai. Atau aniu Christianmei rui sing gay chang di mak le, sin bam de. Ramh thouc ramh mung na mak khou. Function, government tuang function daih na mak khou. Nang ramhmei guang a huay, kahuaylou o, ramh o twna kahuaylou bam gay ni la. Kum zaeng rui aniu, sei kumna. Ngammei ngammei ta than mak ge, mak na cooperation ti tho. Ngaymei guay tho huay. Kahuay chamlou ni e na kumna ning e. Ani than mak ge ki. Aniu ni kahuay thau e na. Kumna gandau bam sini, kataw khou bam sini. Huay, kahuay than makmei nai de. Nam nam hang sa ngan, ngan na. Aniu ni than mak ge ki thanmei lungc khou. Around church khou ni. Kahuay chamlou nuhmei na gay de. Dang khou ra, huay ni, kahuay cham khou na, athu alungning khou sei kumna. Ning palou e hei a changing khat the. Kalaimei, tingkum kathanc tuang khat, ramh khan chamlou khou. Kalaimei khat thu nailou khou. Kalaimei sa kiu, ramh khat thu thaylou khou. Twmei lungning ta, lungning khou sei a, pat puna hei ni kumna salou ni tuang the. Kumna gandau guay ni aniu, chamchiu dat puni, kumna, huay, huaylou, huay, huay kui, huay na, huay tung, kumna huay ni, SP, tenor, alto, bass tam kumna, singki mei de, huay ni de. Kum ta king ngai tuang hei. Hei a gayna thaylou khang. Huay ngaymei e twmei ho huay, huay kau thaymei gay. Bisuna ki ramh thouc ramh mung na khou huay thaymei, huay kau thaymei guay guang o twmei khou. Thay makmei pu akumhmei guang ramh huay kau kadat di kau thaymei gay ta suk si ning la. Lu suanmei ni, lu khiammei ni, lu cham zam mak pu rou ma ding ram suan ram suan lan ram ni. Kumna lu ngam mak ngai ning cho. Yak ra huay ni niw ngaymei tuang taanv hei hia. Ngaymei khat sw tho. Huay thay ni de. Huay kaumei Ravguangc ta ni thun kummei tuang de. Aniu Christianmei khang kabiumei tuang khat simei gaymei alungning khou ning e zang ra. Huay thu kau thaymei gay na. Hei ni aniu kalaimei khat. Sw khou na, alungning khou ning pam ta, kiu ni kiu ram ni. Gay na ro, nu ni nu mang ni tham, gay alungning ningmei ta, ma sa kai sa kuna sa pat salou tu tuang the, gay ta thuanc ku the. Sa hei pui nunc khou salou ni the. Aniu seikum hei tin mak zaeng khou aniu tuang annual meeting tini sw mak ge, talent ni kham mak ge, mei guayna ningtowlou bam khwan thu. Aniu tuang business hu khou hei ramh guayna sw dat, tadina sw dat puni the zaeng khou rui. Katuang katuang phi swn thanlou mak ge twmei guay ta tingkum ni luaimei zaeng khou rui. Hei ta swn thanlou khang ta kumna tithaylou tuang the. Mi na ramh ma aniu tuang income twmei ke aniu talent sin makmei na rui aniu tuang income swna bam tuang e kum zaeng khou rui. Mi guayna kamei kamei ra ngammei, gaymei raumei ta ramhmei aniu tingkum khou talent sin tan tan makmei ta ni annual meeting nung collect sw puni twmei ta salou tuang the. Kumlana hei hu khou hei date 3 nung ha, thukna executive member guay ta khwang 11 tang e tha, office khou guang kaduailou o, aniu ramh guayna meeting ni mak khou ramh guayna kaphian khang nai pi zaeng khou rui, tim guayna ningtowlou pu o twmei salou tuang the, thuanc ku the. Ngai the, kei naimei tuang information guay tei aniu chu chamlou kan the, chulou kanmei khou tei meic guayna piu chuyna piu khang swlou khou twna zaeng rui kariaklou dat ni the. Kumna khamhmei khou, ai ding a bammei thei layna, youth zaeng rui na ni tithaylou ni e. Wanamei date 3 January kadauh ke the. Nang kiu aniu tuang annual picnic hei naina bam the. Group khatni share swlouna bam e, member gay si hei ni, participate sw nimei tei list khou naina bam the. Kumna ni list hei kumna ni update sw kuna bam e. Mi hei, kalan ta ni tiilou, information tiilou kan kum e. 200 per head twna ni, fees hei collect swna bam e. Kumsa ke fees tiiloumei, tiilou makmei ta ramh makmei, meic guayna kadam mei tuang picnic, annual picnic hei khatnamei khou hei meic guayna kadam lou chuyna loulou khou twna zaeng rui tithaylou tuang the. Kumna, picnic spot hei aniu chiluan ta tap puni, kum zaeng khou rui na, lathuan pung 7, 7 AM serve khou meic guayna guang kaduailou khang the. Heavy breakfast lana lunch ta thu spot ta kaina meic guayna tu da sam puni twmei ta ningtowlou pu tho. Kumna, meic guayna mi tuang hei information hei ni, ningtowlouna bam khang kadauh ke date 3 annual picnic ta kai puni twmei ta tithaylou datmei tuang the. Kumna ta thu mathangc khou ta kai dat khang sw du khou aniu tuang program tan duan hei, Nuhgaymei Lu Baptist Youth Fellowship, BYF zaeng rui na aniu keng chamlou puni. Kumna BYF pang tei guanglou pu tho. Kumna kaniw rui na tau hei taw guang a bammei ganv khou, zaeng rui na khat salou dat ni e twmei thu tau hei aniu tuang program hei kapaeng zaeng rui ni mi tuang, ngai tuang hall khou guang ngam makmei nunc zu ni online khou zauna bam nuh e, YouTube khou kaniw meic guayna ta ni, meic guayna ta riulou dat kalui pi tuang the. Kumna kapaeng zaeng rui na aniu tuang church khou visit sw guang a bammei nai bam nang puni, kaniw ta ni, riulou pi tuang the. Meic guayna kadam neihla zaeng gaymei tuang New Year tuang program hei luai mak san kazauh suina zauhlou cham khou twmei tei tithaylou pi tuang the. rui sin kan kai the, asei khwan thei kum ni. Kamloumei now pei ta laa khang, tuakloumei tanmei kapwm ta, kabam tui khou kum kan kai the. Asei khwan thei kum ni. Hymdaih, kau kiu nai la puni. Hymdaih, hymdaih, i run rulou pu khou. Hymdaih, hymdaih, katuang na chamdan tho. Hymdaih, hymdaih, Jisu kaidat pu the. Seitaan ngam tei man kan puni the, sei khwan thei gay ni e. Ryanra lakmei tei ngai dat lak khe, sei khwan thei gay ni e. Khrista khou theimei ringcthau ni, tingpuk khou riu khang phungc ku ni, hei tingmik kiu bui nung ni cho. Asei khwan thei kum ni. Hymdaih, hymdaih, kau kiu nai la puni. Hymdaih, hymdaih, i run rulou pu khou. Hymdaih, hymdaih, katuang na chamdan tho. Hymdaih, hymdaih, Jisu kaidat pu the. Niw hei laalou numei sw ni cho, kamei sei kai e the. Ping makna neihlana riu ni de, kamei sei kai e the. Kamei mei madan padik the, nei pat thang ganv riu pat pu the, chang kan thu kaganv na guang the. Asei khwan thei kum ni. Hymdaih, hymdaih, kau kiu nai la puni. Hymdaih, hymdaih, i run rulou pu khou. Hymdaih, hymdaih, katuang na chamdan tho. Hymdaih, hymdaih, Jisu kaidat pu the. Hello, check. Sabon nunc guay ta daina thungc ku e. Nangniw rui na kaganv tinmei azuh rey patlouna, lu lat khou nangniw tuang khwan gaymei tei Ravguangc zanc khou rui swan chuyna swlou khang ta thungc ku pi tuang the. Nangniw hei mpeyna tinmei nunc e, suti matak khatna guangmei ganv khou ngai decorations hall hei siam khang ni the, hei kha rui na kage naimei guay ni zipchung ziganv thaymei, thay mak nga tingsikmei tei khang a nangniw talou tuang the. Kumna Nangniw rui na talouna bammei kaguayna tei Ravguangc rui na muhlou ni tram ge. Nangniw ruh khou Ravguangc tuang suaihiam bumei nai puni de twmei tei azanc rui ni meic guayna khou kariatlou da pi tuang the. Nangniw thow kumhmei rui na suti guang nian maimei ni nai e. Kumna guang ram nungc rui sini ngai tuang hei tuang arrangement khang rui na tinna takeilou the. Kumna ngai luai the, thuan dauh nunc si ta dat kanimei ni nai e. Annual picnic ni kazauh ngam lak nimei azuh ni naina bam e. Hei kaguayna tei Ravguangc zanc khang rui na nangniw kaganv rey patlouna bammei kaguayna tei thuanc ku pi tuang the. Nangniw khou ni Psalm tuang 24 kailouna bammei ta kumna, nang lung rui kahowmei tei kamei rui tiilou diu, khatni nang tuang raengc kaguay tei tiiguang tangclou diu twna Ravguangc tuang latryan khou swloumei tei meic guayna khou nangniw bam du duna ta dat bam sini, mi tuang suaihiam ta phungc a ta datmei sw tho twna azanc rui na salou damei tuang the. Kumna seikum 2025 tuang tingkum nangniw tuang academic year khou zauc kaumei ni laatowmei ni sw bu diu twna ta azanc rui salou nimei tuang the. Kumna aniu khang chamcheilouna bammei aniu tuang azo swmei simei rui na ni chabuan nunc guay ta changzay chuina chamchuina chamlouna bam khang tei kata ni chabuan nunc guay tuang on behalf khou rui na thuanc kuloumei tei azanc rui salou damei tuang the. Ai the kumna mathangc tuang danduan ta kai dang sw tu khou ta thu, scripture reader naina bam the, aniu tuang ma'am Jovita Gangmei kamei rui na Ravguangc tuang thaymei lat ta guang a paloumei sw kan di tho, kakhang kaganv tiilou the. Khrista tuang phuamlingmei, TBC mei guay ta biang rui ni New Year tuang greetings tei kumna tiilou datmei tuang the. Khamliangmei nungc, New Year tuang service khamliangmei tuang zingbangc khang, aniu tuang text khang tiiloumei hei Matthew 24:44 to 46. Matthew suina padeih tuang rikdeina padeih khou rui na rikdeina charuk phau. Hei zaeng rui nangniw ni chamdanv bam o. Kalam thu Meic Nac Mpouh tei nangniw ning makmei ganv khou guang puni. Kakai tuang bangc guay khang kaganv chana titu tizang bammei khang thow sinloumei bangc khou thow tei lwmnuhmei akhatni ningtingmei cho? Kakaipouc tei guang datpui ganv khou kathauc taanc bammei bangc tei sangaymei e. Ravguangc hymdaihmei sw kan ni tho, thuanc ku the. Thuanc ku the, Bible pamei ni tuang ma'am Jupiter ni pasuina palam khang tei karuh khou khatni kakai kakhunmei ruh khou New Year tuang suaihiam tei buna tiiloumei sw di tho twna salou ni the. Ta thu aniu khang thukmei tuang khang ganv hei kai the, kumna aniu tuang karipouc, aniu chakhwang swmei, aniu tuang deacon, kazanc chakhwang swna sa pwkhou Doctor Lune Gangmei kakhou rui na Ravguangc tuang gaychamv kingchamlou puni, meic guayna bumaengh padik nga mi tuang khang ganv hei suaihiam gayna lou towmei tuang khang ganv sw khou, kamei rui na raclou nimei tuang topic hei be prepared. Matthew 24 khou rui na laa patmei mi tuang tei raclou puni, meic guayna kingchuina kinglou khou ta kaganvna tiilou the, aniu prepare. Reyliang mak khou, aniu ta damcloumei Kaipouc, Poubauhmei Jisu Khrista ta daina thuanc ku the. Tuang panty khou kummei tuang kaganv gaymei Ravguangc rui na katuang blessing swna tiilou mak khang ta Ravguangc ta rey mak khou daina thuanc ku the. Khatni ai khatni tuang kaikhunc pi hang rui na khou bammei, paeng zay hang bammei, khatni tabui tabui khou bammei, nzianmei nunc guayna tei 2025 tuang greetings, wishes tei meic mathiuna khang tiilou pi tuang e. Meic mathiuna khou Kaipouc Khrista tuang chuzaenghmei neihlamei suaihiammei tiiloumei sw kandiu twna salou ni pi tuang the. Akhang tiilouna bam bammei tuang topics hei be prepared twna salou the. Hei pi tuang akhang kummei kadaw chamei tuang program committee rui na khatni church tuang leaders hei zumei rui na kummei kadaw chamei akhang tiiloumei tuang e. Meic mathiuna ta tiilouna bammei nzianmei leaders nunc kathuic ta Kaipouc Khrista zanc khou rui thuanc kumei tei ndauh pi tuang the. Aniu tuang scripture reader pui tw ruina pat chuyna palou kan the, hei tei, palou kanmei pui ru khou ni Kaipouc Khrista tuang suaihiam tei buna naimei sw kan ni tho twna salou ni e. Matthew 24 tuang 44 khou ruina 46 nganv tei, hei pi tuang lungc khou tei aniu nsai hei zauc zauc ra kho twmei tuang the. Hei pi tuang tei zauc nim hu khou, aniu tuang kaganv saekmei duimei kaguay hei Ravguangc ruina silou padiu khang Ravguangc khou duina kan gulou kho. Nzian thaymei khouloumei pu Kaipouc aniu Pu ringhmei Ravguangc nang zanc hymdaihmei sw kan ni tho. Suanmei nang bam e. Nang latdiu tei Poubauhmei Ravguangc, ndiulouna bammei tuang the Great Commission tuang taanv duan tei Poubauhmei ai taanv khang tau hei nang latdiu swna, nang latdiu ta ai piumei swna guang ding a bam the Poubauhmei Ravguangc. Nang rui Bumaengh ruina ata equip swlou tho. Poubauhmei Ravguangc pumtan kathan nang rui tiilou tho. Khatni Poubauhmei nzianmei nunc guayna khou hei bam bammei, khatni kapaeng zaeng hang bammei kaguay tei Poubauhmei Ravguangc nang baanc khou kaluaina silou dat pi tuang the. Bumaengh ruina tina alamlouna Poubauhmei Ravguangc nang rui kahunungc talou kanmei ta kahum, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista nsai hei ni nang rui talou pu tho twna kaganv kaguay hei Ravguangc nang zanc khou kagulang tu thunc kuna nei pi tuang the. Kaipouc Jisu Khrista nthanmei zaeng khou rui. Amen. Be prepared, chamdan tho twmei tuang lam khou tiilou the. Hei pi tuang lam hei, aniu taw taw zizi kakhan zazau ra kho twna ning the. Prepare sw tho twna bammei kiu chamdan tho. Alau ni chamdan tho, chabuan ni chamdan tho. Meipui ni chamdan tho, meipu ni chamdan tho, ganvthay nunc ni chamdan tho, tingkum phey khat takmeipu ni chamdan tho, tingkum phey khat takmeipui ni chamdan tho. Ravguangc tuang latkaeng the. Hei hei tabui ta chamdan nina, tabui khang chamdan nina cho? Aniu ramh guayna lam khou chamdan e. Bazar ta nimei nganvna chamdan e. Khatni tau hei aniu New Year ngai puni the twna, New Year hall hei ni chamdanlou twna aniu ngaina bam bammei tuang the. Heikummei tuang ramh lam guayna khou hei chamdanmei twmei hei naina bam bam kum the. Asei tiilouna bammei tuang, be prepared tw bammei tu bazar ta ro, bazar ta khang tei chamdan tho twmei na khou lak khe. Office ta khang tei chamdan tho twmei na khou lak khe. Kummei tiki, nang ai nei ta damcloumei, nang ai nei khang rui twna Christmas tuang khang ganv kahaw khou tei, nchunrimei tuang khang ganv khou tei, maansei swna lungc guanglou the. Khatni katuang ministry talou the, khatni anei khang ruina akhaeng a theiclou the. Theiclou lana ringcthau ta kan the. Kamei aniu khang bam chamdan khang ta kan the. Hei tei guang dat puni the twna kamei rui salou dulam bammei tuang taanv duan khang tei chamdan tho twna salouna bam bammei tuang khang the twna ning the. Kummei tei thu nang ai nei tabui kumna chamdan nin cho? Anei tuang panty hei tuang aniu chak zazau khou lakhwan pari ram pu twni salou kan e. Khatni, New Year tuang nkhwanmei tuang zingbangc khou tuang speaker pu twni salou kan the. Life is very short. Panty tw bammei hei ntui tuna de twna salou e. Hei hei sa bammei nunc guayna tuang lak khou lak khe. Bible khou nai the. Ecclesiastes khou ni salou the. Job tuang Bible khou ni salou e. Psalms tuang Bible khou ni salou the. Khatni baihbaihmei tuang mpeyna nai the. Hei pi tuang hei, life is very short twna salouna bam bammei tuang khang ganv kha khou, nang tuang panty hei ntui tuna de twna salou e. Zai hei ni khou dungc a bam gaymei guay ni, kasa ruina tingkum rik sikiu the, phay tangc puni the tw bammei ni nai bam khwan e. Kasa ruina ai rik ta chat the, rik sikiu the, rik chanei the, rik charuk the, rik ngu, rik dei, kasa ruina, tingkum chui the, khatni tingkum ruh the, tingkum pungu the, tingkum akhatna de twmei ni nai bam gay kan tan e. Nzianmei nunc guayna nang ai nei tuang panty hei ntuinamei tuang panty. Kum twna David rui salou e. Ravguangc, nang ata tiningtowlou nimei akhat nai e. Hei kiu thu atuang panty hei katumna sam matana bam e twmei na ho, ata tininglou tan, tiningtow tan, tanlou o twna kamei Ravguangc khou huayney kan e. Atuang panty hei sam matana bam bammei hei, katumc matana bam bammei tuang panty hei, katumc matana bam e twmei hei ata tingning, ata remind swlou tan talou pu o twna David ruina salou kan e. Aniu tuang panty hei naina bam pu khang zi e. Meic guayna hei tei ganvthay nunc ni ning a bam khwan de. O, ai tingkum nkun gini ai Christmas sw dat puni di hei twmei ni lungning khou thu muang sa swna thu ndui the twna ni sa bam khang e. Lungning khou thu swna nai bam puni e twna ni ning bam de twna sana bam gaymei tuang the. Kummei zaeng rui na aniu tuang panty hei katumna sam tana bam bammei tuang mpuan kumna aniu tei hei, aniu tuang panty hei katumna tana bam e twna salou e. Hei tana bammei khou tei Bible text khou kalou la palou kamei pui twna salou the. Kakaipouc tei guang dat pwkhou kamei rui kadiloumei kumna taanc bampui bangc tei sangaymei bang e. Hei tuang Bible tuang line khou tei aniu zazau khou, kakaipouc, kakaipouc twmei ki thow cho? Hei pi tuang, hei pi tuang kandih khou kaipouc hei kanei nai e. Kaipouc hei kanei naina bammei ti hei nang ai nai serve sw bammei tuang e. Hei pi tuang kaipouc kanei ki tabui kum bo? Nang rui akhat tei serve sw mak sini akhat ta thu serve sw bammei tu e. Nang rui dungc lum lum bam sini na, meic ganv khat ta thu, kaipouc akhat ta thu nang serve sw bammei tu e. Hei ki tabui tuang kaipouc ta nang ai nai serve sw bam tu? Kakhan zazau khou, kaipouc akhat rui na Jisu Khrista the. Akhat rui na nthiammeipu the. Heipu kanei tuang kaipouc kanei tei hei nang ai nai serve sw bammei tuang e tu e. Constantly, nang puan kai rap twmei ganv khou rui na nthaek ta zat mak nga serve sw bammei kiu, hei tuang kaipouc kanei khang aniu hei serve sw bammei tuang e tu e. Hei pi tuang serve swna bammei kiu, kaipouc akhat rui sa the, Go and preach the word. Ta tho, nang atuang gaychamv hei dinc ta tho, kandih kun padeih khou dinc lik ta tho twna kaipouc akhat rui commission sw the. Akhat rui na, ta tho, go light the world. Zing kamei tuang kandih ti hei nang rui na gaanv riu tei nang phungc ta lana tina ganclou tho twna salou the. Ntei kumna nang bumclou tho twna ni salou the. Akhat la khat ta nzianna lungc o twna ni kaipouc, hei tuang kaipouc tu rui sa dat e. Akhat tu rui na, aniu khang azanc khou ta la tho, ta lana atuang guang kandih lam salou ti tho, ai guang dat punimei lam ta ni salou ti tho, kumna na lwmloumei kathuic ta dui khou, bumaengh khou nangniw duiluplou ti tho, salou the. Hei ta kaipouc the. Hei tuang kaipouc akhat tei azanc khou rui sumei nuhmei guay ta ni tiguay ta tho twmei ni kamei commission swlou di e. Hei ta, nang hei pi tuang kaipouc ta serve sw bam tu ni, anei kai, hei pi tuang kaipouc ta serve sw bam tu ni, or kum mak ge thei, kaipouc akhat nai di e. Ravguangc thu guang dat puni e. Ravguangc twna kau bammeipu hei guang dat puni e. Kummei tiki kaganv mpeyna nai e. Kamei delay sw puni di e. Kamei kaganv mpeyna zuk azuh hei lungc guang puni di e. Nzaeng o, nang ta ni nimei taanc dau, sa ni nimei sa dau, tu ni nimei tu dau, zang ni nimei zang dau. Nang khang kaipouc guang ta ni tram mak e. Hei sa bammei, kadi bammeipu ni kaipouc akhat nai the tu e. Nangniw khou tei chwn cham makmei nai tho, nangniw khou tei akhat la khat ta zauczih tho, akhat la khat tei nkhun rauna lungc tho, kaihowlou guat tho, abai adap tho twna sa bammei ni kaipouc akhat nai the tu e. Nang ta nimei tuang thau tei nang delay swlouna nthuan khang, nthuan khang, neih khat khou rui taanc diu, kadau khou rui taanc diu, kumna the. Nang ganv dai kaimei ganv khou rui na nang taanc diu, nang khang kaganv mpeyna nai e, nang chabuan di e. Sa bammei kaipouc khat nai e tu e. Kum twna o, gay the. Ngua, tau thu ai chabuan di e, ai tingkum chuina di e, tingkum tamruhna di e, tingkum riakdeina di e. Ai ganv thay swna lungc kei puni di e. Ta aniu pastor kaniw kumna, kumna ta hu khou dungc a bammei gay kumna, ai ni lungc kei puni di e. Kum the akhang mpeyna kaganv nai di e. Kandih tuang dai thiammei tuang development hei mpeyna nai puni di e. Puang puni di e. Kummei tei thu, tabui kum ni tha, ai rui taanc nimei lung khang kiu ai ni karam ma taanc ni the. Nang ai nei delay sw kei tu, gay taanv talou nimei tei nthuan ni talou khou, o next year rui talou tei ni the. O next year pat dat pui the, as, ai rui kumna sw khang, kumna sw khang. Hei pi tuang next year ta guang dat pui mak ga, sei kum thu, kum kandih thu, mathangmei kum rui sw dat ni the. Delay, delay swna bammei hei ni kaipouc khat ta serve sw bammei tuang e tu e. Kummei thu, sei hei, khou guang a bammei nzianmei nunc guayna kiu, nang ai nei tei, tabui tuang kaipouc ta ki serve sw bam cho. Serve sw bammei kiu, ntau scripture palou kampui tei salou the. Kaipouc rui guang dat nimei khang tei, nang tuan tinna, tuan ranna, tuanna bam bammei bang tei, san gaymei bang the twna salou the. Kummei tei aniu delay swna, nthaeng a bam bammei kahak hei ni, meic khat ta serve sw bammei na. Nang ai nei rui na, tin lana, tuan lana bammei ni, meic ganv khat ta serve sw bammei tuang the. Kaipouc khat ta serve sw bammei. Kummei tei thu, nang ai nei tei, tabui tuang kaipouc ta serve sw bam cho twmei hei nai the. Kum tina Joshua rui salou e. Israelmei nunc guay ta tei, Shechem twna bammei tuang area khou tei, nduang pat pari puna nduang pat lana kamei salou the. Choose this day whom you will serve. Joshua 24 khou. Whom you will serve. Thow rui, thow tei nang siamruai sw ni cho. Nang kapuak thau. Joshua rui na, kaniw khang ta choice tiilou the. Hei kiu thu tabui tuang tau sana bam bammei tuang kaipouc kanei ta tei, thow tei nangniw kapuak ni cho, kapuak la tho twna Joshua rui kau kamei tuang e. But as for me and my house will serve the Lord. Ai khatni atuang kaikhunc hei thu, Ringhpouc tuang siamruai sw kani the, Ringhpouc tuang serve sw, Ringhpouc ta serve sw kani the, Joshua rui choice sw kan the. Nang ai nei tuang lungning khatni, Poubauhmei Jisu Khrista tiki serve sw ni bam khwan e. Kummei tiki nang ai nei tuang taanv rui thu, baihmei taanvna bam bammei thu. Kummei tei thu, nang kaipouc rui guang dat pumei ganv khou, nang tinna taanvna bam bammei tei, san gaymei bang the. Kaipouc guang dat puni the. Kaipouc guang dat pumei ganv khou, nang ai nei ti hei, ram bam kha khou thu, kai anei rui serve sw bammei pou ta tei, anei hei thei lay ta kam puni the. Nang ai nei ringc a bam bammei khou Ravguangc rui ta la tho twna saloumei tuang the. Nang ai nei thei kei pumei ganv khou, Town Baptist Church mei 102 pat the ta thu, 102 pat the. Tingkum thu taw khou duh mak ge. Kummei tiki thu, katuang tingkum swna thu 102 guangna bam bam the nzianmei nunc guay. Hei khou hei nang ai nei hei ni, kalam khat thay nthanlou, tin thay nthanlou nimei khat nai e hei kiu thu. Nang ai nei rui na ringc a bammei tuang, kaipouc Khrista rui na katuang rapture tuang khang ganv the twna, khwang tei ting tuang mak san tei thu, nang ai nei tei hei, taanvna bam tho twna saloumei tuang the. Taanvna bam bammei tuang khang ganv kahak khou, nang anei rui kabam thaylou khang kage nai e twmei thu. Nang ai nei tuang kandih tuang panty, Ravguangc rui guang dam mak bammei tuang khwan ni the. Ravguangc rui ta lwmloumei guay ta tei lou khang, aniu ta tei panang khwanmei tuang khang ganv tei guang mak ki the. Nang ai nei tuang panty rui tarey bam khwan ni the. Tabui hang talou bam bo. Kabam kanei nai mei e kine. Akhat rui na paradise twmei khat nai the. Paradise twmei hei nai e, nzianmei nunc guay. Khatni paradise na dai zau kiu rap mak ge. Hades twmei ni nai e. Aniu rui tuang latkaeng rui taruai twna salou e. Hei pi tuang bam kahak tei ni, maansei puan kai kamei maansei kathuic khang, lwmloumei khang ni, lwmlou makmei khang ni hei tuang bam kanei khou tei chamdalouna bam bam the. Kummei tiki thu, paradise khatni tingkauh thu kabam bai de twna salou ni pi tuang e. Paradise twna sa bammei thu, aniu Bible khou ni how e. Paradise thu katuang ringc a bammei tuang khang ganv kahak khou, taanc chuyna bam bammeipu, taanc chuyna bam bammeipui tei thei gut puimei ganv khou, zaeng thaek bam khat Ravguangc na chamdaloumei tuang e. Taruai twna sana bammei kiu ni, taruai twna sana bammei kiu ni Greek mei tuang latkaeng rui Hades twna sa e. Khatni Hebrew mei tuang latkaeng khou Sheol twna ni sa the. Aniu tuang rammei lak rui na taruai twna kaengmei tuang the. Hei tuang bam kahak tei ni nai the twna saloumei tuang. Hei tei tabui khang cho, thow khang kasiamlou to. Kalou la sa bammei, delay swna bammei nunc. Kumna ka thei, simei tuang taanv taanvna bammei guay khang tei hei tuang bam tei ni chamdalou bam mei the. Panty rui tarey bam khwan ni the. Hei pi tuang bam kahak tei gut puimei ganv khou, aniu rui thei kei puimei ganv khou nang ai nei ringc a bammei tuang panty khou gay tuang ta, gay taanv tei talou mak bam khwan ni the. Kaipouc Khrista tiki serve sw mak bam khwan ni the. Hei pi bam kahak tei nang anei ta zih sina tat puni the. Paradise kiu nai e twmei tuang Bible bam hei ni mpeyna nai the. Hei kiu thu, Luke chapter 23 verse 43 khou tei, Jisu Khrista rui kaihowmeipu hei baanzat baandau khou bam bammei tuang khwan ganv kahak khou tei, baanzat haeng bammeipu ta tei, kamei ta kumna salou kan cho? Thou shall be with me in paradise. Nang ai nei hei, nang le ai hei, nsei hei paradise khou bam puni the. Guloumei laa taw twna, guloumei laa taw tibi zaeng khou rui na, heipu tuang latkaeng tei, baanzat haeng bammeipu khang tei Kaipouc Khrista rui salou kanmei tei aniu how e. Khatni, taruai twna sana bam kini tabui cho twmei ganv khou Luke chapter 16 verse 19 khou rui na 26 nang tei pak kaipui the. Lazarus khatni lungc gaymeipu tei thei kaipumei ganv khou, lungc gaymeipu tei taruai khou bam lana ryanra the twna bam bammei tuang tei aniu how kan e. Taruai hei paradise kumna neihlouna nungai nang khwanna bammei bam chau kiu ramh mak ge. Torment, ryanramei hei, khou tei rui na kamei hei kahow kamei tuang the. Ryanramei tuang chaeng kammei hei tagut kamei tuang the. Kummei zaeng khou rui na hei khou gut kamei guay tei thu ryanra puni the twmei salou the. Hei pi tuang khwan ganv tei Ravguangc rui na rapture swna guang makmei hu khou thei gut kamei guay khang tei hei tuang bam tei kabam kanei hei chamdalou kamei tuang the. Nsei hei aniu rana rana ni katham zau zau khou, thow tei hei ai tabui bam khou bam puni ding cho? Taruai khou kiu kai bam puni dai? Kumna ka thei paradise khou kiu puni dai? Nang ai nei sei hei katham khang nai the. O, ai thu Christian sw rammei thu ai thu paradise kiu tu suai pulak khe. Ai dalup tang the. Nang ai nei ning bam nuh e. Nguay, gut pun tan e twna ni ning e. Kalam thu Khrista khou laaloumei guay, Ravguangc Bumaengh rui na kakhou ta lungc a bammei guay khang tei thu hei tuang paradise tei suai makmei the. Kummei tiki nang ai nei Christian the tw bam lana Ravguangc rui ningmei khou tei lungc taw mak bam, lungc bam mak bam khwan ni the. Lungc bam mak khwan ni the. Paradise khou ni taramh the. Taruai khou ta kai puni the. Nang ai nei ni lungc gaymeipu rui na aruak khou phui lang a Lazarus tuang baan tei khou tei duina tei kahi lan aruak khou na tei tip timlouna ro twna kau bammei tuang khwan the. Nang ai nei ni kau puni e. Nzianmei nunc guayna, hei hei pary ramh mak khe. Guang puni the twna saloumei tuang e. Hei tu rui na, aniu rui na, Ravguangc rui rapture tuang khwan ganv khou guang makmei dak khou zaeng thak kamei guay tei hei pi tuang bam kanei khou tei nai the twna saloumei tuang. Hei tei permanent chau kiu ramh mak khe. Eternity thu Ravguangc rui na kasiamhlou de. Paradise khou bammei guay khang tei thu tingkauh twmei hei Ravguangc rui na kasiamhlou tang the. Revelation chapter 21 khou tei salouna bammei kaguay tei paradise khou kamei guay khang tei hei tuang bam tei Ravguangc rui na kasiamhlouna bam bam the twna salou e. Taruai khou kai kamei guay khang tei ni tabui bam khou kasiamhlou damna bam o. Meikuam twmei, kim da zan lakmei tuang meikuam tei, kaganv rui thay dat makmei tuang meikuam kahak tei ryanramei kaganv tang a, nang ai nei khou tui tana bammei tuang than tei tei rav mut dap mak a, rav bam nimei tuang meikuam tei hei tei ni chamdalouna bam e the. Nang ai nei chamdan chuina chamdanna khou nsei hei be prepared twna salouna bammei hei nang ai nei ringc a bam bammei tuang khwan ganv khang di the. Nang ai nei thei kai kani the, taanv dan khang si mak khe. Taanv dan ni taramh the. Atuang swan pirun khang taanv dan ni e. Ai mission khang ki tiipat dan ni e. Ai ryanramei nunc khang ki ai ni talou zau ni e. Church khang ki ni, church tuang mission khang ki ni, ai tikar atuang naimei kam khou tiipat dan ni e. Atuang ramh puk guay ki ni ai zualana ai tiipat dan ni e. Nang khang kaganv mak khe nzianmei nunc. Akhang kaganv mak khe. Taanna bammei nunc guay khang tei, nang ai nei ringc a bammei ganv khou tei taanv nina khwang di the twna ning e. Heikum ta lana, Kaipouc Khrista rui na nang ai nei ringc a bammei tuang khwan ganv khou tabui ganv khou guang puni cho twmei thay mak khe. Kandih hei ntau hei kalang a bam bammei tuang di the. Kaganv hei kalang a bam bammei tuang di the. Tabui khang kalang bam cho? Luai kani twna. Kandih hei luai kam puni the. Kaganv hei sam kam puni the tw twna kalang a bam bammei tuang the. Ravguangc rui na kamei nunc guay ta lou khang tingpuk lan khou patlana nang ai nei tuang zanc hei kau siak siak pat pumei ganv khou nang ai nei chu puni the. Kum pumei ganv khou nang ai nei, anei hu khou theirey kamei lwmloumei nunc paradise khang khwanna bammei guay tei Kaipouc Khrista ta riu khang ku kam puni the. Kumna hei dak khou tei, First Thessalonians chapter 4 tuang 16, 17 khou tei zaupui the. Aniu tuang mikhip dak khou ruina, aniu ni guali kam puni the tu e. Aniu ni guali lana, nang ai nei tuang zanc hei guloumei tuang bam khou tei bam bam khwan ni the. Nang ai nei Kaipouc Khrista tiki serve sw bam khwan ni the. Nang ai nei Ravguangc guang dat nimei khang ta chamdanvna bam bam khwan ni the. Chamdanv chuimeipu, chamdanv chuimeipui sw bam khwan ni the. Nang ai nei ruina, Kaipouc Khrista ruina guang pumei ganv khou anei khwan, anei tuang zanc hei anei chu puni the. Anei gulina ta kam puni the. Kaipouc Khrista ta ariu samku kam puni e. Neihlouna samku puni e. Hallelujah, praise the Lord twna aniu sam kau ku puni e. Nzianmei nunc, hei khang ta aniu chamdanvna khou twmei tuang e. Kummei tiki, galou dumei nunc tei, heipui tuang kandih tuang pumtan azuh rui, heipui tuang Ravguangc tuang khuang ganv tei tat thau kan ni ti thu, meic ganv khat rui si khan dat ngam ni taram the. Hei ki tabui kum bo. Rapture ki guang kan e tu the. Ravguangc tuang timing hei mathang, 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 mathang hei kai kan ni di the. Katuang series tei, katuang plan hei meic ganv khat rui si khan dat ngam ni taram the. Nzut phut phan ta gut puni di the. Nang ai nei rui guloumei nunc, rapture khou kiu, Kaipouc Khrista ta sauriu khang ku kan e tu the. Nang ai nei tingkauh tei, nang ai nei neihlouna tingkum chanei hei lauziu nac now suatmei tuang khum ngai khou tei nang ai nei ngai bam puni the. Town Baptist Church mei guay sei hei khut dungc a bammei guay hei kupri twm tuang nai the. Nang ai nei hei thang tei, aniu lauziu nac now suatmei tuang marriage supper of the Lamb twna sana bammei tuang khum ngai tei tingkum chanei ngai nimei khang tei nang ai nei neihlouna ngai bam puni the. Hei tei luailou dat kan puni, hei tei tingkauh hang lauziu nac now suatmei tuang khum ngai ngai, ngai bam kamei ganv khou tei kandih khou tabui kumna bam puni bo. Ring bam duhmei nunc guay tei, rapture khou laa thau makmei nunc guay ta tei Antichrist pat puni the. Antichrist twna bammeipu hei leader pu hei pat puni e kandih khou hei. Pat pumei ganv khou kandih ti hei John chanei, John ruh khang kamei rui dabaklou puni e. John ruh tei, John hei part ruh tw ro khou. Part ruh tei, aniu, part tu tei tei tha kai mai pung the. Part ruh hei kamei rui na, heipui tuang kandih ban, kandih globe khou naina bammei kandih guay ti hei kamei rui na nzatlou puni the. Kum khou tei hei khou tei leader akhat, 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 akhat hei kamei select swlou puni e tu e. Heikumna kamei rui na Israelmei nunc ta, Jihudimei nunc le twna kaniw kamei rui na treaty sign sw puni the tu e. Tingkum chanei khang Kaipouc Khrista rui na lwmloumei nunc le twna lauziu nac now suat ta kamei thei hang tei, ring a bam duhmei maansei nunc guayna tei tingkum chanei khang heipui tuang leader tw rui na Antichrist twna sana bammeipu tw rui na patlana treaty sign sw puni the. Tingkum chanei khang sign sw puni e. Hei kiu tabui kum puni bo. Neihlou mbaanv thayna, neihlouna lungc ra khou, kandih hei nchunzaeng a lungc puni the twna kamei tat dinc tat puni e. Hei tei luailou, heipui tuang khuang ganv tei tat kahouh pumei ganv khou, tingkum kathumh kapaek lungc khou rui na heipui tuang treaty tei karana rui suk amaan dat kam puni e. Hei tuang tingkum kathumh kapaek tei thu neihlouna the twna meic gaymei na katuang leadership bang khou tei neihlouna bam nuh khang ta kamei kasiamh puni e tu e. Kummei tiki tingkum kathumh kapaek tei luai kam pumei ganv khou kamei heipui tuang treaty tei kamei suk amaan dat kam puni the. Kum pumei ganv kanin si pat puni the kamei. Kumlana ryanra daihmei. Ntau hei, heipui tuang eschatology tuang khou hei mpeyna theory nai e. Kummei tiki thu hei tuang theory kaguay tei sa bam kan ni the. Kaganv hei mpeyna tat puni zaeng khou rui hei ta sa lak khe. Kumlana tingkum kathumh kapaek tei luailou kan ni the. Kamei kanin si thau puni the. O, thow nai bo twmei hei kahouh puni the. Dukan khou ramh liu nimei ni, kaithian khou kanaeng pat liu nimei ni, Rani Market khou kampai liu nimei ni, kaguayna hei record sw kam puni the. Nang ai nai, kamei rui ningmei khou ta ramh mak ka the, nang ai nai hei tu khang zang khang nai ta ni ta ramh the. Gas ti ta ni ta ramh the. Thingdau ne pumei ganv hei pu tuang thingbang tu hei pu tuang de, sa kan ni the. Nang rui hei tei violate swna daw pumei ganv khang ta nim puni the. Hei guay hei pat puni the, nzianmei nunc guay. Hei tuang khuang ganv thei guang kan pumei ganv khou, Hei pi tuang kandih mbai khou ryanra mpeyna ryanramei, kandih khou ryanra bam zan makmei tuang ryanra hei pat puni the twmei tuang e. Hei tei luailou kan punmei ganv, 7 years period hei luailou kan punmei ganv khou tabui kum dat puni tha. Hei pi tuang 7 years tingkum chanei tei, lauziu nac now suan lana, neihlouna bam kanmei guay tei, tukum dat puni cho? Old Testament khou, Old Testament ganv khou lwmlou kanmei nunc guay, New Testament nang ai nai ta lungc bammei nunc guloumei guay, rapture khou ku kanmei guay le twna Kaipouc Khrista tuang angels katuang baanchara guay le twna second coming twna guang dat puni the. Rapture and second coming is different, two different things. Kanei hei bai tap tamei e. Rapture ruina nang ai na sauriu puni the, Kaipouc Ravguangc tha tatna sauriu puni e. Kumna tiki second coming thu after 7 years tuang period tei luai pumei ganv khou, Ravguangc le twna, katuang baanchara guay le twna, lwmloumei nunc guay le twna kamei second coming swna Olive tuang ching khou ta kaphay kading dat puni the tw e. Kum pumei ganv khou, kandih khou naina bammeipu, kangam kaziu swna bammeipu kahak ta tei rih sw puni the. Battle of Armageddon twna salou bammei tuang zaeng baeng ta rih sw puni the twna salou pi tuang e. Revelation chapter 20 verse 1 to 3 ta salou e. Hei pi tuang rih dai ta luai kan pumei ganv khou, hei pi tuang dragon sana bammei Antichrist nthiammeipu tei, kata tei Ravguangc baanchara ruina nim lana bottomless pit khou ta phaylou kan puni e. Kanganv thay ta makmei tuang khun khou ta phaylou kan puni the. Phaylou lana chabi ta lailou, karailou kan puni the. Lock swlou kan puni the. Kum pumei ganv khou kamei deceive sw dat ni tram the tu. Kandih khou naina bam gaymei guay tei, rih dai khou tu ruina lwmlou makmei guay tei thu Ravguangc na rih ngamlou kan puni the. Lwmloumei guay tei, Ravguangc le tu Ravguangcmei guay tei 1000 years, tingkum phay khat, hei pi tuang kandih mbaanv khou neihla mbaanv thayna lung dat puni the. Deceive sw bammei tuang kumna ta paap khou zay keyna bam bammei kaguay tei, nthiammeipu, kakaipouc tei, kanganv thay dam makmei khunc khou tei phaylou kan timei tu nai dam mak khe tu e. Hei hei Bible ruina record swmei tuang the. Hei tei millennium twna sana bammei tei, millennium kandih khou lungc pwkhou twna aniu lu rui swna sana bammei hei pi tuang millennium tuang khung ganv tei hei tuang timing khou ta pat puni the twmei tuang e. Heikumna swlou kan e tui the. Revelation 20 tuang 7 khou rui 10 tei salou de re. Hei pi tuang bottomless pit khou tei tingkum phay khat ching khat ke lungc tang kan e tui the, lan pat dat puni the tu e. Hei pi tuang dragon kahak ta tei lan patlou dat puni the, kamei pat dat puni the. Pat dat lana deceive sw khang tei kamei tat dat puni the, nthiam tat dat puni the tu e. Kathei laymei nunc guay tei, duipui paengc khou naina bammei tuang siniang pung zu rap, hei kha tei kathei laymei pat dat puni e twna salou e. Bible ruina record swmei tuang the. Kumlana hei tuang khung ganv khou tei pat pumei ganv khou, tingkauh hana meibuang ta kai lana, kaniw tei hei swluailou ngam kan puni the. Kum twna hei pi tuang khung ganv kahak khou tei, devil and his angels, rav nthiammei daihmei kaguay ta tei nim lana, mei kuam khou kaipouc ruina phaylou kan puni the. Mei kuam kanganv thay dam makmei khat, meic ganv khat sina talou makmei tuang mei kuam khou tei phaylou kan puni the. Kum pumei ganv khou, kaganv twna naina bammei tei ne, sam ta kan puni the tu e. Kaganv twna nang ai nai tei lakhwan pat dat the, kalai pat dat nsei sini zauc the, pung hei kaganv kagai si san the twna bam bammei guay tuang kaganv tei, nang ai nai tuang baantiang khou khap bammei tuang gahari tei nthak kan puni the nzianmei nunc. Kalam khou thu tiswmei zaeng khou rui eternity twmei hei nai kan puni the. Ravguangc ruina hei tuang khung ganv kahak khou tei white throne judgment, katuang guang bam paeng khou tu ruina latzan sw puni the twmei tuang e. Second Corinthian tuang 5 tuang 10 tei salouna bam bammei tei, kamei meic mathiuna, aniu guayna, lwmloumei ni, lwmlou makmei ni, taanv si taimei ni, taanv gay taimei ni, bumaengh khum gaymei pu ni, khum gay makmei pu ni, hei khou tei Ravguangc daeng khou guang ding puni e. Bible tuang record the. Bible tuang, Second Corinthian 5 tuang 10, Rom khou tei ni hylouna nai bam, Rom 14 khou tei ni, 12 khou tei hylou bam e the. Nai puni the hei tuang khung ganv kahak khou tei. Nsei hei aniu guang dungc padeih khang bammei kumna, hei nung kini, kandih khou lungc pat kanmei maansei kaguay tei guang ding puni the. Tabui khang, Lwmloumei nunc rui tu kum tina guang ding nina. Hei khou tei Revelation 20 tuang 11 khou rui 15 tei pa ta pui tei aniu how puni. Hei kiu thu tabui kum cho. Hei pi tuang latzan bam paeng daeng khou tei guang pumei ganv khou kaganv le tingpuk hei kandih guay hei sam aman ta kam puni the tu e. Nai ta ni taram the. Kumlana Ravguangc tuang ngamv tei khou tei pat puni the. Kum pumei ganv khou tabui nai bo. Ringhmei tuang record tei phak pat puni the. Khatni record khat tei phak pat ta puni the. Tabui tuang record phak pat ni bo. Hei pi tuang ringhmei tuang a book of life twna bammei tuang record tei phak pat pumei ganv nang zanc kazauh ni kazauh mak ni. Azanc kazauh ni kazauh mak ni. Hei khou tei zauc puni the. Ndat puni the. Nang ai na ringc a bammei tuang khung ganv kahak khou talou kamei guay khat tei hei khou tei ndat punimei tuang the. Taanc chuyna talou kamei guay khat tei tabui nai bo. Swan tii puni the hei guang kha. Hei tuang khung ganv kahak khou tei swan nai the. Revelation 6 tuang 11 khou tei salou e. Nang ai na lwmloumei nunc guay khang tei thu Ravguangc rui na mphuan gaymei tuang phey swan tiilou puni the twna salou e. White robe tw bammei tei tingkauh khou gut biumei tuang pheyban tei Ravguangc rui tiipiulou puni the. Ala ramh the. Bible tuang latkaeng salou the. Revelation chapter 6 verse 11 khou tei hylou the. Kum pumei ganv khou lwmloumei nunc guay tei latzan sw pumei ganv khou tabui kum puni swan tuang latzan nai ta. Thow kummei ho, ringh bam bam phang bammei pu khang tu thu swan pi ru nai puni cho, nai pulak khe twna ning e. Bible rui na permit sw mak khe tu e. Ravguangc rui permit sw mak khe. Eternity rui permit sw dam mak khe. Tingkauh rui permit sw dam mak khe. Kummei tiki taanc chuyna bammei pu khang tei thu swan panguh nai e tu e. A crown of victory. Hei tu rui akhat the. Ringh ngammei tuang swan tei tii puni the. Taanc chuyna ringh ngam guangmei pu khang tei thu ringh ngammei swan tii puni e twna salou e. Kumlana a crown of rejoicing. Nala mbaanv thaymei tuang crown ni tii dat puni di e. A crown of righteousness. Ravchaptatmei tuang pirun ni tii dat puni e tu e. A crown of life. Ringhmei tuang pirun ni tii puni the. A crown of glory. Hymdaihmei tuang pirun tei, hymdaihmei tuang pikhym tei, hymdaihna guang bammei nunc kathuic khang tei tii puni the. Hei hei leader nunc khang e twna salou e. Pastors nunc, Ravguangc khang rui twna kaganv gayna kat patlouna talou kamei nunc guay khang tei a crown of glory tii puni e twna salou e. Adih kam khou sanggaymei nunc cho, nang ai nai ni pirun tei thu lou khang chamdan tho twna Paul rui na Timothy khou salouna bammei katuang latkaeng kahak tei akhang thu naina bam the. Khatni Ravguangc guang dat punimei ta machut rui guangna bammei nunc guay khatni naina bam puni the twna Paul rui na salou e. TBC mei nunc khang ni swan pirun nai bam puni the twna dat ndinlou du e. Tiswmei zaeng khou rui aniu taanc chui pumei ganv khou sa bammei tuang crown tei nang ai nai phang puni the. Neilou palang zau adih kam khou kandih piruhmei hei chum naina bammei ding khou tei, o, azanc ta kau palana guang tho, nang taanc chui ding the, nang rui talou bammei tuang swan pirun tei lou tu chi twna tii pumei ganv khou adih neilou puni sa nai tuang. Kummei tiki hei pi tuang swan pirun tei mphang mak nga ringhmei na kiu laa tawna guang pui the, nang ai nai tu kum puni sa nzianmei nunc guay. Nang ai nai tuang pampui hei thu, ringc a bammei ganv khou nang ai nai usit chak mak nga swlouna bammei pui tei pirun pikhym rui na nsuang nai bammei ganv khou nang ai nai ramh khat simei bam khou ni thei thu kum puni. Nsai hei kum tibi zaeng khou rui be prepared, chamdan tho twna samei tuang, taanc ranv tho twna salouna bammei tuang e. Hei pi tuang khwang ganv kahak ta Philippian 2 tuang 10 khou rui 11 khou salou e. Khubut kathuic rang khung kei puni e tu e. Kum pumei ganv khou lwmlou makmei nunc ta ni tu kum dat puni. Nang ta ai thay mak khe. Nang ta ai thay mak khe twna salou puni the. Nang zanc hei rikmei record khou mak khe. Nang tat puni the twna salou puni the. Seitaan le katuang devils guay khang tei chamdalouna bammei tuang mei kum khou tei nang khang ta khang ai cham, ai nang khang ta khang ai order ti the twna salou puni e. Hei tuang khwang ganv kahak tei tu kum puni. Ai nang khang talou khang trap mak sa. Ai TBC mei tuang member swlana ai tingkum 100 tuang centenary nguaylou kamei pu trap mak sa. Anei claim sw puni the. O, nang kum bam nu ai thay dam mak khe. Nang ta ai thay dam mak khe. Nang zing hang tei tat tho twna salou puni the. Adih kap sam si puni cho. Ravguangc guang dat nimei hei, Noha tuang khang ganv ta le nchamhmei twna Bible rui na salou e. Noha tuang khang ganv tei tabui kum bo, Noha khou tei Genesis chapter 6 khou tei, chapter 6 verse 13 khou tei, Ravguangc rui na Noha khou tei kachulou the. Hi rui tho, taanv tho, kumlana nang taanvna bammei tei heikumhmei tuang kathiak kariak khou hi tei rui nina the twna salou the. Duidai guang puni the, ai kandih tei swmut puni the twna Ravguangc, ringhpouc Ravguangc rui salou kan the. Hei tei Noha lwmlou the. Lwmlou pumei ganv khou kamei hi rui the. 120 years kamei preaching sw kamei tuang e. Gap hei mpeyna nai e. Tingkum phey khat na nchui rap Noha rui preaching sw kamei tuang e. Noha 600 years takmei ganv khou, hei tei kamei taanc kamei tuang the. Heikumhmei tuang khang ganv khou, tingkum phey khat na nchuina preaching sw bam tina, loulou dam khe tu e masei guay kacha di the twna swlou tibi zaeng khou rui na, duidai ta guang pumei ganv khou tu kum tha Noha rui na hei pi tuang hi ruina bam bammei tuang khang ganv khou, pi kathumh kamei taanc e tu e. Akhat thu prayer, huayneymei, preparation, chamdanvmei. Hi tei ruina bammei tuang, hi tei rui la ruina na huayneyna huayneyna na kamei preaching swmei tuang dai tu e. Kum pumei ganv khou, kakai khwan ta chat ta save sw kamei tuang the. Baihmei guay thei ngam kanmei tuang the. Hei pi tuang khang ganv tei guang kan e. Kumlana, Ravguangc rui na mbang kan pumei ganv khou, Noha tuang kaikham tei, hi tuang kaikham tei mbang kan pumei ganv khou meic ganv khat sina luan tham kha Noha rui mbang kan e twmei tu Bible record mei e. Ravguangc rui mbang kan e tu e. Hei pi tuang mbang kanmei kahak tei, nsai hei ni, mbanglou bammei kakham khat nai e tabui kum twna, Ravguangc rui na ai rui, kamei rui nzian diakmei maansei, kamei rui kapou paloumei nunc maansei tei, kaniw rui na loulou ti makpui zaeng khou rui na, Jihudimei khang tei kakham bang makmei, Messiah guang mak ge, guloumeipu hei guang mak ge twna tau hei, Jerusalem ta kamei aniu tuang pastor kaniw rui na thay kan the. Hei tuang Wailing Wall khou tei kaniw kap lana, Messiah ki guanglou tho, guloumeipu ki guanglou tho twna, kaganv kathuicna kangum lana khou tei suaina bam gay e twna sa e. Tui sw tina, Ravguangc rui kachwn bang kan the. Gentilemei khang aniu khang hei tau hei laaloumei khang grace period twna tiilou dat tina, nang ai na hei, o, Jisu Khrista hei akaipouc the twna lou datmei tuang e. Nang ai nai khatni na khat ki mbang kan puni e tu nzianmei nunc. Hei pi tuang bang kanmei tuang khang ganv kahak tei, o, ai ni nkhamh pi nai khou ring bam khwan ni tei thu, o, ai rapture khou tat mak sini thu, o, nang pi dangmei tuang khang ganv kiu, ai Ravguangc khang ki theiclou na hei na kachak patmei ganv kiu, ai ni swzau, ai ni guloumei lou ta dou nuh pum de twna ning bam khwan ni nuh e. Kiu ramh mak ge. Nang ai nai tei ni Noha tuang kakham bang kanmei tu kum, anei tuang chwn hei bang kan pun de. Jisu Khrista pualoupui bam thi si twna, Jihudimei nunc tei Israel tei Holy Land tatmei pang tu thay kan the. Kaniw tu rui dincna bammei tuang the, hei hei Jisu pualoumei bam thi si, hei hei Jisu duloumei bam thi si, hei hei Jisu cross khou thaengloumei bam thi si, hei Jisu ta phumloumei bam thi si, dincna bam bam gaymei tuang the. Tui sw twna hei guloumeipu e kaniw loulou ngam mak nga cho. Ravguangc rui mbang twna hei, Ravguangc rui mbang pumei ganv khou ni, nang ai nai tuang chwn ni lan padat mak bam khwan ni nuh e nzianmei nunc. Kaganv loulouna bammei tuang khang ganv kahak khou aniu taanv khang khang the twna ning e. James 4 tuang 14 khou salou e. Aniu tuang panty hei muang lu kumna tuang a dei tu e. Si paluai palouna amuan dat nuang kamei tuang. Neih khat ai ni kahiu khou dungc a bam mak khwan e. Bam khou dungc a tingpuk haeng zau bam ki, muang dang khat hei paluai luaina guang e, baih baihmei ni nai e. Kummei ki hei pi tuang muang dang ui sam ta company zau tiki, sam sam nga lana mut kamei tuang. O, Bible khou hylouna bam ki ni heikum lana khwan e twna ai ningtowlou e. Aniu tuang panty hei muang luna kumna si paluai palouna amuan dat kan bammei kummei tuang panty kummei tei twna James tuang chapter 4 verse 14 khou tei salou e. Ravguangc guang dat pumei ganv khou, nang ai nai ki chamdanvmei nunc sw bam tha. Nang ai nai ki chamdanv the twna nang ai nai khwanna bammei tuang khang ganv ki nang ai nai ding a bam zau, bam bam zau tu the ni. Matthew chapter 25 tuang verse 1 khou 13 khou tei aniu zaupui the. Liuchang ganv ruh nai bam khwan e twna salou e tuang Bible khou tei. Liuchang ganv ruh khou tei ganv panguh thu, kaniw guay tei uniform pi bam khwan e twna ning e. Kalam ki thu, aniu ni now suan nimei tuang khang ganv khou ramh khat thu langzin phey suai khou ramh khou ramh khou twmei mpeyna nai e. Kummei tiki hei pi tuang liuchang ganv ruh tei ni kaniw ni puan piu puan rui tei chap chana karuhlouna nkhwanna bam khwan the twna ning e. Kaniw tuang thaumei tei ni kalun khatna ndiangmei tei ndiang cham, kumna thei, mphuanmei tei mphuan cham bam khwan e twna ning e. Heikum bammei mei tuang liuchang ganv ruh tuang pary tei aniu chaklou zau. Nang ai na ringc bammei mei tuang khung ganv kahak khou kiu, nang ai rey tuang thaumei khou tei thau dui mau bam khwan ni the. Nzianmei nunc guay, nowpouc guang pumei ganv khou tabui kum puni tha. Duan khang mak khe. Hei pi tuang Bible chiang khou tei salou e. Matthew 25 tuang 1 khou tei pou kei pi tei aniu how the. Thau dui maumei nunc guay tei thu, aniu khang ani tiilou pu, aniu share sw khou twna salou e twna Bible record swlou e. Kummei tiki nang zuatmei bam hang ta tana lou ta tho twna salou kam khou kaniw pak ta kan the tu e. Nowpouc pu guang ri the. Kakham bang kan the. Kakham bangmei hei mpeyna Bible khou nai e. Kakham hei bang kan pumei ganv khou, thau dui ta liuna han guang ta pumei ganv khou, aniu ta na ni, aniu khang ni kakham laalou o. Kaipouc rui salou puni e. Nang ta ai thay mak khe. Zingmei han tei nangniw ta kan tho. Ai nang ta thay mak khe. Lwmlung makmei bang twna salou kamei tuang e. Ravguangc rui salou e. Nang ringc bammei ganv khou, ai rui ndiu guangloumei mei tuang bumaengh tei nangniw khou lungc padiklou tho twna saloumei tuang e. Ravguangc bumaengh tei nang ai nei khou lungc padiklou bam mak ki the. Nang ai nei tuang thau han tei karaeng di the nzianmei nunc. Ravguangc tuang bumaengh nang ai nei khou lungclou pumei ganv khou nzianmei nunc nai puni the. Khat tang khalou khou ni anei tuang lungning khou bam ngam ni taram the. Tiipei khang ni bam ngam ni taram the. Nkhang khiulou khang ni bam ngam ni taram the. Sa makmei how pumei ganv nang huayneylou ni puni de. O, heipu ta kum sw he, heipui ta kum sw he bammei khang suang ta nang huayneylou ni puni de tu e. Nang khou nai bammei tuang Ravguangc bumaengh tei rui nang ta tina rey reyna tii bam ngam ni taram mak ge twna saloumei tuang e. Nang ai nei huayney rana bam khou chamdanvmei twmei kiu hei tei khang the twna ning e. 2 Corinthians chapter 6 tuang 2 khou ta salou e. Ntau hei laaloupui ganv the, ntau hei nuhloupui ganv the, ntau hei nuhloupui ganv the twna Ravguangc rui salou e. 2 Corinthians 6 tuang 2 khou tei, nuhloumei ganv khou tei nang talou la tho, nang nuhloumei ganv khou tei laalou la tho twna saloumei tuang e. Nang tuang panty nsei hei 2025 khou thu sauriu ding the. Tagutna bam bam ding the. Tagut kahouhna bam bam ding the. Hei tuang khwang ganv kahak khou asan daw nang ai nei khang kiu laaloumei ganv cho. 2 Corinthians khou salouna bammei tuang laaloumei ganv kiu asan daw nang khang kiu nai bam puni cho. Aniu tuang pary ramhmei pu, New Year tuang pary ramhmei speaker pang tuang sa kamei kumna, nang ai nei khang hei tingkum kathanc paramhmei ganv khou diary khat kathanc tiiloumei kummei tuang de. 365 pages nai e. Page tei phay thumhna rik strong apung nai e, hei pi tuang diary khou tei. Hei pi tuang diary khou tei nang hi kei nimei tei ganvsaekc khang thu full page nai bam khwan e, 365 page kiu nai bam khwan e. Ganvsaekc khang thu 200 page nai bam nuh e. Ganvsaekc khang thu 100 page nai bam nang nuh e. Thowkumhmei khang thu ganvsaekc khang thu 10 pages nai bam nuh e. Ganvsaekc khang thu five ni naina bam nuh e. Khatna khang thu page kaneina ni bam nuh e nzianmei nunc. Nang ai nei khang laalouna bammei tuang period, 2 Corinthians 6 khou salouna bammei kiu ntau khang the twna ning e. Ntau nang ai nei ni tat karam ranna taanc pazau ra khou kalam kiu thu Ravguangc tuang khwang ganv hei guang puni the. Guang puni the twna sana bam bammei khwang ganv hei kahu nunc rui sana bam bam di the. Guang zat tu ramh mak ge twna nang ai nei ning bam khang ramh mak khe. Noa tuang khwang ganv tei kumna Ravguangc guang punimei khwang ganv tei ni naina bam the twna salou e. Kandih hei nai bam khwan ni nuh e. Anei pampui khang tei, anei kaining kaugay mak khang tei kaganv 365 days ki nai bam khwan ni nuh e. Nang ai nei khang thu mak bam khwan ni nuh e nzianmei nunc. O, apampui ni, apampu ni hei nung tei kum bam dina ai ni nuh pung de twna nang ai nei ning khang ramh mak khe ta khwang ganv kha khou. Kapumc guaymei azuh tana bammei, sumei nuhmei maekmei azuh guay, heipu tu kandih mbaanv ram the patlouna tana bammei. Nzianmei nunc guayna nang ai nei khang ta khwang ganv hei laalouna bammei tuang khwang ganv kha khou nang ai nei ranna talou khang khwang the twna ning e. Hei tei talou mak bam khwan ni the. Nang ai nei khou kiu chamdalouna bammei tuang thau tei maek bam khwan ni the. Anei tuang lungning khou tei Ravguangc tuang bumaengc ki maek bam khwan ni the. Nsei hei nowpouc pu guang pumei ganv khou anei danc pakhang nai ni tram the. Anei tuang zanc hei record, rikmei record khou nai pulak khe twna ning e nzianmei nunc. Hei sana bammei hei ni, kahunungc Noa rui sa bammei kumna, nsei hei, ai nsuaimeipu rui ni sana bam tuang muay the. Pastor rui ni sana bammei tuang the. Leaders guay rui kauna bam bammei tuang the. Evangelist guay rui kauna bammei tuang the. Missionary azuh guay rui kauna tana bammei tuang, taanc tana bam bammei tuang the. Sana bammei guay ta thu adih kam kha sangaymei nunc sa save sw puni e twna ning e. Kalam thu Noa ni save sw khang nai. Guloumei lou taw khou nai kalam thu kamei lwm tipi zaeng khou rui nang ai nei khang ni tabui asan daw laalou puni cho thay mak ge. Na khap kani, nkhap pu hei nai bam khwan nai tu e. Nkhap pu hei naina bam bammei khwang gay kaha khou kamei hei kai gaymei kasiamhlou the tu e. Kai gaymei kasiamhlou timei zaeng khou rui na, tabui sa ni chu, house insurance hei meic rammei kandih thu tanow lamei zauc e. House insurance tei hei pi tuang company tuang agent ta guang the tu e. Guang pumei ganv khou, ei, sap kai hei kai hak ning hei, nang tuang kai hei kai hak ning thi de twna salou the. O, kasiamhlou twna the, gay the. Nang tuang kai hei di gaymei hei, ai, mei rui, dui rui, tabui rui, puanzing rui, Bangalore rui, ai sw mei ngam talou ni mak khe. Kummei zaeng khou insurance kazaulou tho, house insurance lou tho twna salou the tu e. Kaipouc pu kai kasiamh pu tu ning e. Hei pu hei mbauhmei lang khwang the. Akhou sindui nai lana kamei hei tiap pa sw bam lan tuang tan the twna kamei ning the. Tabui tuang insurance zau, kage mei gay ta kan ho twna salou the. Hei pu tei, o, nang tuang kai hei di kasiamh chuna kasiamhlouna bam bammei hei, mei rui, dui rui, Bangalore rui, puanting puanzing rui sw kabiu pumei ganv khou insurance kage nai e twna salou e tu e. Taanc kabing hei chu talou mei, tabui nungc sina kasi ni tramei, nang akhou rui ta pat kan tho, salou the tu e pu tei. Gay the ta dat kan the tu e. Ke hei pu tei, agent pu tei, kamei kakhan dat de, hei pu hei ramh thay lam nga de, ai gu sa ta guay ni e, na sei thu kamei nuhlou pun tan de twna kamei gu sa ta mei the tu e. Tarey guang dat mei na, ai sap le, nang tuang kai hei gay ri ro mei rammei thu, nang tabui bui bi se insurance lou do twna sa dat the tu e. Nang hei lam hian the nang, ai mbauhmei e cho twna mei phut ra si ralou the tu e. Hei pu tei ta dat kan the. Hei pu ta ta dat kanmei tang tei, zaeng asaekc tang tei, kaniw tuang, katuang kai tei mei thau the tu e. Mei thauna chap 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 ma bam bam the. Fire brigade rui na khung ro riu, maansei rui ding huampui zauc kadrona bam bammei ganv khou tei tabui kum bo. Kakaipouc tei, na khat tei insurance khou loulouna sana bammei ganv khou phut kachak kachak bammei pu tei, kamei pakei the thu kakai ta ni, amu dat khang ni kamei ning mak khe. Pakei the tu hei pi tuang insurance tuang office khou tei, ai, agent pu le, nang ta ariu di khang kai tuang di the, ntiau khang ai pakei tuang di the na kamei sa e tu. Tabui sw khang cho, atuang kai ki insurance ki lou ni the. O, nang tuang kai ki insurance lou ni hei pla cho. O, atuang, azu cho palou puni the. Atuang insurance ki nang na khanung tei sa bam ni hei ki ai, kakhat na ti ki ai lou ni the na bam tuang the. Hei pu tei TV khou zauc bam khwan hei tu. Hei tuang kaimei kaumei tuang TV khou tei pat bam tang kamei dungc zauc bam the. Hei pu tei rui salou e tu. Ai, sap le, nang sa bammei ki thu kha hang the ki, mei suang arauna bammei tuang kai khou tu insurance lou dam khe twna salou e tu. Kaganv ri the. Kamei insurance lou ta ni bam tei ni kaganv ri the. Nsei hei ni now ai nai ni. Nsei hei na khat khou rui ai ta ni ni the. Na khat ki ai tiipat tana lung ni the. Na khat ki huayney khalou ta ni the. Ai ki ni bumaengh ki padik khang ki ni ai na khat ki rui sw ni the twna bam bam khwan ni the. Nsei hei bumaengh rui nang ta, ata, aniu guayna ti hei kauna bam bam e. Ravguangc tuang ringhmei tuang record khou tei insurance lou tho twna salouna bammei tuang e. Tuna zang bammei tei pat kei tho twna sana bammei tuang e. Simei tuang taanv tana bammei guay tei pat kei tho twna sana bammei tuang e. Kaihouhlou guay bammei guay tei pat kei tho twna sana bammei tuang the. Hei pi tuang khang ganv tei nang ai nai khang expert sw pamei ganv khou, hei pi tuang khang ganv tei nang Ravguangc ta laalou tho tw bammei tuang khang ganv hei expert sw kam pamei ganv khou, tu kum puni tha. Bumaengh tuang panty khou swna nang tei hei paradise khou ni, o kumna ka thei, taruai hang kari zay kai pumei ganv khou, o, ai ni Ravguangc khang kiu, ai TBC mei khang kiu, ai theilou ram ni twna kachak pat ta Ravguangc rui na laalou dan tram khe. Kum zaeng khou be prepared. Chamdan tho. Matthew 24 tuang 44 khou rui 46 salouna bammei kiu. Nsai hei, now is the accepted time. Tau hei guloumei, tau nuhloumei ganv the. Tau laalou la tho. Talou la tho. Tiipat la tho. Nkhalou la tho. Huayneylou la tho. Nzianmei nunc guay, mission khou salou e. Tiipat nuh the tiipat tho. Tiipat nuh mak ge ta huayneylou ti tho. Nang tapat nuh the tapatlou ti tho na salou e. Hei kathumh hei nang ai na kharap mak kha thu ta nuhmei tuang area nai the. Tau hei ta khang kaganv the twna Ravguangc rui laalouna bammei tuang khwan ganv ki khwang the twna ning e. Nzianmei nunc guayna kakham kiu, Noa tuang hi ta kumna bang kan pumei ganv khou nang ai nai ngaeng hiuna kabam tina guang dat ni tram the. 2 Corinthians 6 khou salouna bam kiu, now is the accepted time. Tau hei nang lou ram nuh rammei ganv kiu ntau di the twna salouna bam e. Kummei zaeng khou rui aniu laalou nuhmei ganv khou, laalouna bammei ganv khou kiu aniu taanchuina talou lou khou kaipouc guang dat pumei ganv khou, well done, taanchui ding the. Lwmnuhmei bang le atuang zaeng thak khou gut tho. Nang tuang swan guay kiu ai chamdalouna bam the, gulou la tho twmei hei nang ai nai ta salou pum khou adih neilou ni cho. Nsai hei Town Baptist Church mei guayna khou aniu hei pi tuang latkaeng kahak hei sa kai sw kuna salou pi tuang the, kaganv khou gaymei ding the. Kummei tiki thu meic guayna rui na kingchuina kinglou khou the, mpeyna daina thungc ku the. Kaipouc Khrista zaeng khou rui na mei hei Matthew na khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kan ni tho. Kumlana kaipouc guang dat pumei ganv khou, well done, nang ai nai tuang zanc khou tei, hei pi tuang latkaeng kahak tei naimei nunc swna bam kalou kho twmei hei sa kai sa kuna salou pi tuang the. Chuloumei kathuic khou kaipouc Khrista tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kan ni tho. Amen. Guayna kingchuina king bam kan e twna lwm e. Aniu tuang pripouc rui na Ravguangc tuang gaychamv tei ravchuina raclou kanmei khou tei, karuh khou khatni kakai kakhutmei guayna ruh khou Ravguangc rui na suaihiam buna tiiloumei sw diu, khatni katuang ministry khou Ravguangc rui khalouna, sikum 2025 tuang tingkum hei Ravguangc tuang suaihiam buna laatowmei tuang tingkum, khatni tandai tan patmei tuang tingkum sw pu diu twmei tei azanc rui salou dat ni the. Kumna ta thu aniu tuang program hei luai kai dat khang sw di khou, guayna dungcni dungcni lou bam khang the twna ning the. Ana ta thu khamhmei tuang closing song tei guayna dingthanouna salou dat ni khou, kumna music team tei rui na zialouna kalungulou dat pu tho twna request pi tuang the. Aniu rui na khamh khou closing song salou nimei hei, Christian Sarong Lu khou kasing 112. Nuhlou, nuhpouc pu khwan gaymei, twmei lu tei, lu ta howlou the, meic guayna thau dinglou pu tho. Muang ru khou rui na kau guang e. Lauziu na ta thuanc ku di kho. Lauziu na ta thuanc ku di. Hosanna twna kau lana. Hosanna twna kau lana. Ai guang ni the twna Poubauhmei rui na dinclou e. Ai guang ni the twna Poubauhmei rui na dinclou e. Chamda la tho zat guay meic guayna rui. Chamda la tho zat guay meic guayna. Ai guang nimei tingna guang the. Ai guang nimei tingna guang the. Neihla nimei tingna guang the. Neihla nimei tingna guang the. Nang bangc nunc rui nkhwan bammei. Nkhwan bammei. Chwnsi mikdui luang bammei tei. Chwnsimei tei lung bammei ta. Nduang gut ro Salem ram khou. Salem ram khou. Ai guang ni the twna Poubauhmei ruina dinclou e. Ai guang ni the twna Poubauhmei ruina dinclou e. Chamdat la tho zat guay, meic guayna rui. Chamdat la tho zat guay, meic guayna. Ai guang nimei tingna guang the. Nimei tingna guang the. Neihlapui tingmik guang pu the. Neihlapui tingmik guang pu. Nang bangc nunc rui nkhwan bammei. Latdiu guay ni nang ta thuan diu. Latdiu guay ni nang ta thuan diu. Hallelujah twna kau diu. Hallelujah twna kau diu. Ai guang ni the twna Poubauhmei ruina dinclou e. Ai guang ni the twna Poubauhmei ruina dinclou e. Chamdat la tho zat guay, meic guayna rui. Chamdat la tho zat guay, meic guayna. Ai guang nimei tingna guang the. Nimei tingna guang the. Neihla nimei tingmik guang the. Neihla nimei tingmik guang. Ai guang puni twna samei. Ai guang puni twna samei. Nzakmei Poubauhmei Ravguangc. Nzakmei Poubauhmei Ravguangc. Nang ta thuan e zat guayna rui. Thuan e zat guayna rui. Ai guang ni the twna Poubauhmei ruina dinclou e. Ai guang ni the twna Poubauhmei ruina dinclou e. Chamdat la tho zat guay, meic guayna rui. Chamdat la tho zat guay, meic guayna. Ai guang nimei tingna guang the. Nimei tingna guang the. Guayna bam bam lou la tho. Music team ruina lu lead swin swlou khang ta ni thungc ku the, meic guayna ta ni. Kumna ta chu aniu guayna kabam bam lou lou dat kan ni the. Guayna mass prayer lou puni, kumna prayer points asaekc pou palou ni e. Sei aniu pri pou ruina samdanna bam khang twmei tuang topic bang khou ravsuina raclou kanmei khou tei aniu ni tagu dat nimei tuang tingkum swan saeng hei karam ranvna kaganv gaymei aniu khang Ravguangc ruina pum gay rarih gaymei tiilouna bammei khou karam ranvna taguna Ravguangc tuang hymdaihmei khang kaganv sutna gay taanv tana bam khang aniu ni aniu lungning khou khatna bammei tei Ravguangc khou kakalou dat di khou. Kumna New Year tuang program hei kahouh khou rui thana sei taw tingzin tuang khamhmei tuang service nganvna Ravguangc ruina aniu TBC ti hei khamnamei tuang tiipalou mak nga gayna zay swlou khang ta thungc kulou khou. Kumna 2025 khou aniu kage naimei tuang activities mei thei aniu tuang taanduan bai baina aniu tuang profession hei bai baina tangc kai rui kaina bam puni the. Kummei khou hei Ravguangc ruina aniu meic kathuicna tei chaengzaylouna nduangloumei tuang suaihiam tuang tingkum swlou khang kalumlou khou. Kumna thuan kiu aniu fasting prayer hei ni naina bam e, mi hei ni khamnamei tuang mei nganv thuicna ta kai nuh khang kalumlou khou. Kumna kadar ruina ngin phalan ta nimei nunc, mi tuang ngai hei luailouna ta dat nimei nunc ni, aniu tuang church member khatni azuh ni nai the, kummei khou hei kaniw ni tangclou dat nimei bam ta gayna Ravguangc ruina chaengzaylouna kaniw ti hei safe journey tiswlou khang kalumlou di khou. Kumna aniu tatmei bammei kaguayna tei Ravguangc maengc ruina nduanglouna seikum 2025 tuang tingkum swan saeng hei meic guayna tei Ravguangc ruina chaengzayloumei tuang tingkum sw di khang mi ta kalumlou lou khou. Kumna aniu kham karemei swna thu aniu tuang sakhwang swmei pastor ruina khamhmei tuang ravsuai tei laalou puni, meic guayna kalum khou. Reyliangmei, akhatni nkhamhliangmei, Alpha khatni Omega Ravguangc Poubauhmei Jehova. Apu nang tuang suaihiam zauzian paan khou rui, ta kamei tuang tingkum 2024 tuang January khou tei rui dala nunc tei phau aniu ta lam rui guna, sei 2025 tuang January tarik khat de ariulou datmei twmei hei, Poubauhmei tuang charyn kamei tuang zauzian e twna aniu mung rui sana bam tuang the. Kum sini sakim khat the mak khe Apu le, Ravguangc hymdaihmei sw kan diu. Kumna 2024 tuang Christmas ni kahow khou tei rui thauna, Ravguangc rui lamlui guangna sei hei 2025 tuang January tuang New Year tuang program kaguay nina thuina ta kailou the. Ringhpouc ta daina thuanc ku pui tuang the. Aniu tuang speaker kaguay rui, kamei kamei rui laaloupui tuang, thayloupui tuang, ringhmei Ravguangc tuang latkaeng khou tei ruina base swlouna message zumei tei December tarik khat, Sunday reyliangmei khou tei rui raclouna mathang mathang guang tuang e. Kumna sei hei January tuang tarik akhat tuang nkhamhmei tuang, aniu celebration swmei New Year celebration nkhamhmei tuang tingmik zingbangc taw danv khou ni, Ravguangc nang gunmei ta aniu chamdana bammei tuang lulung khou tei, aniu mei guayna ta katiulou tana bam khou tei Pu Ravguangc na ta daina thuanc ku pui tuang the. Kumna pary racloumei speaker guay khou tei Poubauhmei nang rui suaihiamna, neih khat neih khat neih khat swna lwmmei tuang phey ding khou mbu kulouna, ncham cheilou ngammei nunc sw lung khang suaihiam buna tiilouna bam ti khang aniu khatni lou tu pui tuang the. Thuanc ku the Poubauhmei le. Mi tuang zauzian Ravguangc rui tiiloupui zaeng khou rui aniu Christmas khatni New Year khou maansei hei zumei, TBC mei kapang zaeng thang bammei, akhatnina heipui tuang lungc khou bam bammei, heipui tuang town khou bam bammei kaguayna guang lana Ravguangc na ta thuanc kumei tuang celebration ta aniu luailou the. Ravguangc hymdaihmei sw kan ni tho. Kumna hei tuang tingkummei lungc kai nimei khou, Poubauhmei akumhna lungc puni, akumhna lungc kai puni cho twmei aniu meic khan si thay mak ge. Kum zaeng rui chamdana bam ni the twna samei tei, aniu pungan kathui, minute kathui, second kathui aniu tuang panty chamdana nang ta riu ngammei nunc sw khang tei suaihiamlou pu tho twna ziammei Ravguangc na khou aniu huaynilou dat pui tuang the. Sei tuang program khou thu aniu Poubauhmei mi tuang celebration hei thu, program guay, service guay hei luailou the. Kum zaeng rui meic kathuina khou Pu Ravguangc tuang suaihiam, Nac Mpouh Ravguangc tuang zauzian bumaengh thamei ta lamluilou khang Ravguangc na khou huayney tuang e. Kum kin taw hei mata khat aniu lusuan ni bam dat puni. Hei khou tei ni Poubauhmei nang hym tidailouna, bumaengh kazauhna swlouna, meic kathuina khou suaihiamlou pu o. Hei guay hei guloumeipu Poubauhmei swzaeng khou rui Pu Ravguangc khou thuanc kuna naimei tuang the. Amen. Kati thuanc ku the, meic guayna lusuan sena, lusuan bam khou kumna thuan ni ni, aniu kalum nimei tei, meic guayna alau guay khang ni kalummei tuang ganv la puni, kum zaeng rui alau nunc guang sui nunc lou o. Meicpui nunc khang ni special swna kalummei tuang ganv nai puni, kum zaeng rui meicpui nunc guay ni guang sui nunc lou o. Meicpu nunc khang ni special swna kalummei tuang ganv nai puni, kumna meicpu nunc guang sui lou o. Kumna twna ganv nunc guay khang ni guanglou o, kumna twna ganv nunc guay khang ni special swna kalummei tuang ganv ti la puni. Leader guay khang ni special swna kalummei tuang ganv la puni. Aniu nap tu khang rui, nap ganv suk khang rui tinna bammei tei mi tei rap mak ge. Guang dat khou rui nap tu si nuh de, nap ganv guang suang de si nuh de kaikhunc khou. Kumna kalummei hei, reymei, nthukmei tuang taanv mak nga nuh makmei e twmei meic guayna serious swlou khou. Kalam thu taw hei pary ramh pu ni sa kam kumna aniu tuang taguang nimei tuang tingkummei sa e, tarik khat the, nthuan tarik kanei khou rui tagu nimei tingkum phay thumhna riksarukna padeih hei guang puni de kum zaeng khou rui. Aniu ariu nimei tabui tuang ariu puni cho thay mak ge, phay rui ta bammei, gari rui ta bammei, aeroplane khou rui ta bammei, train khou tana bammei, duidai kana ta bammei, ngau ta zing mang khou tana bammei, school khou aniu nac nunc guay hei zu pakna tana bammei, tabui tuang pat puni, tabui tuang bo cho thay mak ge. Aniu church khou guangna nei thu, Ravguangc ta thuanc ku ramei hei guay hei aniu meic khat sai tu kum zaeng khou ruina Ravguangc baanc khou aniu sinlou khang nthuan kathu guang sui nunc lou dro twmei hei kaluaina meic guayna khou zaenghuaylou dat tuang the, thuanc ku the. Check. Ha. Check. Okay. Tana kumba. Lapan ni so. Okay. Hallelujah. Ravguangc hymdaihmei sw diu. Aramhmei guay. Neihla dei so. Meic guayna ta neihlamei, neihla liangmei tingkum kathan tuang salam abiak hei ni tiilou e. Thuanc ku e, kumna ai kumhmei nchu kanmei, kung kanmei ganv khou, nani talu ni guang kailou dat pui the kumna, thiam kalauna bam sini how towlou dat datna kumna. How towlou dat datna kumna kawlouna bammei khang ta thuanc ku e, ningtowlou bammei khang ta. Na apulou hei ni nzianlang rap tim thu kumna a. Christmas khou ni bam de, mei lungning ta nai tana. Christmas khang ta ni salou tuang the. Christmas hei ai, Imphal Valley khou kabam kathumh khou aniw ganv thumhmei tei ngai ta the. Hei, kumna, 27 nungc tei ruina, New Year khang aniw ngai cham khang guang dam tuang the. Kana bam kum tan tan bam tana the, tei kumna ai ni feel swlana thuanc ku e. Na, kabam kathumh Christmas sw ta tuang the. Ngai ranv hakna ngai the. Aniw thu dungc patikna dungc ding the. Kumna sw ki ganv ruh buna, ganv chui buna, raning pana, ku bammei nunc bam khou ta ngai duang ta tuang the. Kumna aniw ni thaymei kasang tei kumna ngai duang tana, ngai lu zaeng hei swanna ding si ding, ti ding thau dat mak khe. Swan zing khiu. Hei kumna swan duang, kumna swanlou tuang the, kum tim tha rua guay hei ni. Ngai ralang tana, mpeyna muan the, guang rammei tei kumna program hei mathang mathang e kumna, takai bam ti pi zaeng khou ruina, ruak hei ni ngai muan ngam the. Kana entertain swlou o ram mo sai entertain sw thuai khang ni, sw bam thay mak ge, talent ni mak ge. Kumna situation kading ding paymei tei arik ma tiap zin tiap zalou bam tana, nui ha hana nuilou bam tuang e kana, ta thu media zuk ra khou lat ni pang pang sa da bam bak taram khe. Sa ta ni phuang dut ta dut ra mani, na, meic lungning khou ram khat si ram ma khula khuli salou ngam dut. Kana, hei kum bam tuang nai the, kana aniw ta bammei hei, nchumhna, saswan ta bam tuang ram mak khe, hei kumna nsai hei ni, kumna guang dinglou khou ki kumna chadih dina kaganv kani kumna salou zu ni the, aniw guay hei sa bam ta the, aniw thu puang kim chang kani hei na si. Kim duan bam di the tiki, kim chang mak khou kiu, akaina nunc guay ta, sabuan nunc guay ta, student nunc guay ta, katiu kadian lana kumna ta bam tuang the. Aseimei ta kumna atuang church khou, sabuan nunc, students nunc, alau nunc guay khatni, mi hei kadilou zut ni e. Ravchap ta zayna ta rou, twna aniu tuang ringhmei latkaeng tuang biblical language, instruction e, mi hei kumna, pipuang sam ngauh kai khou ruina, nowkau nowla tang tiami tang khou ruina, ramchang dat ni the, ravchap ta dat ni the twna, thui kulou riu, twna, kumna aniu tuang ringhmei lat rui sa e. Heikum lana, sa mei ru khou tei sa haplou nimei hei, pipuang sam ngauh kai lana, ganvsw ganvthai nowkau nowlana, ganvsw ganvthai kai lana, gay taanv tadi tadi azu taanv bammei ni, gay tuang sin e, nchumh tuang sin de, kummei sw tiki, sabuan akhat rui, alau akhat rui, gay taanv taanv pat kan ni the, gay lalu katina sini taanv pat kan ni the, mei tu ruina challenging sw diang tuang e, mei ta saek diang tuang e, mei guayna rui kasian diang tuang e, twmei tei, mi lat di kumna sana, ravchap ta zayna ta khou, nai bammei tuang panty hei, nai bammei tuang panty hei Ravguangc khang saswanna lungc khou, kalam kiu thu, nang ai kandih ram khou pangpuan parap tu khou rui thauna, lungcmut kailoumei nganv hei, nang tuang atuang account hei, Poubauhmei Ravguangc tuang latzan paeng khou guang a report hei tii dat puni de. Kummei thu thow hym khang lung ni cho, nai bammei dak khou, aniu sabuan ganv kung liang gay liangmei dak khou kiu, pumpiang gayna bammei dak khou kiu, saswan nuhmei tuang kam ke Ravguangc hym khang saswanna lungc la khou twmei la hei kumna, campaign sw lana, kabai ta lana meic guayna khang hei kumna saswan ta bam tuang the, twmei ta kumna salou katin nip tuang the, kumna meic guayna ruina huayneylou bammei paan rui, nangniw tuang ravsuai ta raeng swna ta bam e twmei ta aniu ni feel sw e. Kumna nangniw guay ruina huayneylou bammei tuang ravsuai paan rui, aniu ni taloumei bam kathuic khou hei kumna suaihiam laatowna, maansei nunc tuang panty khou, suaihiam laatowna ta bam e. Heikum lana meic paengmei ruc khou tei aniu Teach Ministry ruina taanc bammei hei, luna khou ramh mak khe, school khou ni the, youth camp kummei khou ni the, katun katun hei kumna tat lana taanc buna, sei kum 2024 hei, Manipur hei kai kai the, bu pum hei kai the, school khou ni tat the, youth nunc khou ni kumna interaction program hei, awareness, social educational awareness, quality education consciousness, awareness khou kummei tii lana bumaengh khou educate sw khang, hakchaeng khou ni educate sw khang twna, Sa thay swn thay mak sini thaymei lungc khou ta thaeng na sini kumna azat nunc khang akaina nunc guay khang sa swanna ta bam tuang the twmei tei kumna salou ni e. Ravguangc tuang lu ta rap mak nga sharing ni swna hei kumna ta bam tuang the. Nangniw tuang ravsuai hei mbu mbuna kage naina bam e twmei ta kumna salou ni e. Kumna khayo tuang lu tei ni mpeyna meic guayna rui tari lana kahawna bammei tei thuanc ku e, nangniw ta ni thuanc ku e, Ravguangc ta ni thuanc ku e. Mei ta kumna time to time hei kumna kasiam pathay mak sini meic rammei tuang lu khou rui idea laa lana adapt sw lana ni original compose swna ni kumna karam palouna bam puni e twmei ta kumna kaina nunc guay ni salou ni e. Mei hei kumna kasiam palou bammei kaba kiu, aniu disco light, sorry, disco night club azuh zuh khou na kha kakhung kakhiu gaymei, alam gaymei, kadik gaymei tuang beat khou na nai twna interest nai ngam mak ta the Christianmei chabuan nunc guay hei. Mei ta how khou alungning khou idea khat pat tuang e. Heikumhmei tu thu Ravguangc tuang latkaeng lukaeng azuh guay ni duanc pat lana Ravguangc hym khang kumna katuang ravchappaeng khou aniu kasak kabam nuh di ke twmei hei alungning khou ni ning padatpui zaeng khou rui na kumna meic rammei tuang idea le laa lana ma adapt swlou tuang e. Na khayo tuang pam tei akhat ni ansei hei kumna swle la dat puni the. Asai makmei lungc khou video shooting thu luai the tiki editing hei luai makpui zaeng khou rui release sw mak khe. Ansei alam bam gaymei ta kumna mei tei kumna alam dat khang akhat ni kumna chamdan bam the twmei ta salou ni e. Ndau hei lu kanei present swlou puni aniu sa zang a bam khou. Lu akhat rui na mission call akhat tuang ministry akhat khang kasiamhlou o twna kasiamhloumei lu e, release swmei hei mei lu ni. Aniu meic guayna khang meibungc, aniu khang thauhmei akhat khat panty thauhmei tiilou e. Thow kummei rui thu mei tei nkamv ma zing a bam e, thow kummei rui gaanv suina bam e. Zing khou bam ma, sorry, will take, zing a bammei bam khou tei tigaanv ta khang, ziprina bammei guay ta siang thau khang kathau thaumei hei aniu thau e twmei tuang lam khou tei masualou ni the. Okay, music ta tinu the. Tanmeilou zang. Music tanmeilou zang, monitor khou. Meic guay lung khou thaumei tiilou ngammei, kazaeng tu chuang chuina chuang bam e. Kazaeng tuangmei bung riu in kama zing e, tisuang suilou dat khang niw thau e. Aniu tuangmei bung danv thau khou, ziprimei ta siang thau khou, tangangna diu si lung bakna bammei guay ta swmlouna ganvmei riu khou, zay ganv patlou ngam di khou, amit bammei guay ta tisuang khou, aniu hei tiimei khang gangmei e. Zauclou suang thau nina bam chana, zauclou ding thau ni bam suan rey ta, aniu rana swn thau dat ngam mak khe, zingmei khou katham mak tat bam the. Aniu tuangmei bung danv thau khou, ziprimei ta siang thau khou, tangangna diu si lung bakna bammei guay ta bammei guay ta. Swmlouna gaanvmei riu khou, zingkhou bammei guayna ta, zayloumei riu sw ngam mata kha, aniu pu khou pumtan nai di kho. Aniu hei timei khang gaanvmei e. Ravguangc rui mi guayna lung khou mi tuang lu kabak rui na katiu thauloumei sw di tho, thuanc ku the. Okay, lu khat king cham da khou. Adu launa ta mata khat guanglou a. Adu bumaeng hei kakai kakai ngai ta kan ram tho. Adu nauna khatna duang guang the. Na kamei rui na dance step ta demo swlou puni tha. Ai ram ke the. Lam bam ba hu, ham bam ba hu, hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, lam bam ba hu, ham bam ba hu, hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu. Mei daimei, mei thiammei, lungcsimei le lungcgaymei guay guang o. Ram thaymei, thay makmei, kailou tanmei office khoumei guang ho. Panty hei lung pat guayna, tiilou bammei kaganv khou, bumaeng cha king swna alam khou. Tara lam bam ba hu, ham bam ba hu, hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, tara lam bam ba hu, ham bam ba hu, hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu. Mik howmei, how makmei, nukuan chu numei kaguayna. Hey Asia, ABC, one, two, three, thayloumei thay makmei kaguay. Diksha, neilana kata thuan khang, kasuai kadam kage mak, bumaeng cha king swna alam khou. Tara lam bam ba hu, ham bam ba hu, hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, tara lam bam ba hu, ham bam ba hu, hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu. Mei guayna guang nu e. Come on! Lam bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu. Lam bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu. Lam bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu. Lam bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, ham bam ba hu, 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 hu. Mei a the, mathangc khou na ni alat bam dat khang siam tuang the. Thuanc ku the, mei guayna ngai chuna ngai dat di khou, kaganv tiilou khang ta peyna thuanc ku the. Pa mak chau ya. Guang gay tho. Hello, check. Khuam thu chakiu kai kani si. Khuam khat sw da ru kai kani na. Kumna sei hei mata khat aniu. Kakai kai talou rio. Ta khat phiau ni guang o. Hei kumna tau lu saloumei ganv ni guang o. Hei hei si. Thipalumpui kaniw. Tumei nunc khwan ni chu khwan na di da. Ngaymei nunc khwan liam ra ram si. Tau lu suan chuina saloupui tei ni guang o. Ta khatna khan de, khuang, makhai khuang khat dinglou e thang ni khang suti ti da kan de. Phiau tei ni guang o. 109 ta swn dei khou. Khamhmei microphone daeng khou. Aniu dingchuina ding o dui. 109. Nkhamhmei latzan swnimei ganv tei. 109. Elvin tei guang tho. Lu la pat nimei ta. Tingsaekmei zau ta sw num khat sei ho. Lu la parap, swan parap, lu la parap, swan parap khang ta ni. Nkhamhmei latzan swnimei tingkauh. Tingmik thuina guang the. Tingmik thuina guang the. Ryanramei le nthiammei rui. Ryanramei le nthiammei. Paiding pu le. Phut pu ta ni guang ho. Sai kariang pu ni he guang ho. Phut pu guang tho. Heikumna paiding pu ni guang ho. Atai patlou rio. Adang khou bamlou o. Adang khou bamlou o. Zion zing ai guang tak mak sa. Zion zing ai guang tak mak sa. Kaloumeipu nduanglou o. Kaloumeipu nduanglou o. Ahu khou nthiammei dui rui daic liang. Ai amaan khang ping e. Ai amaan khang ping e. Paap dui thuak khou swanloumei nunc. Paap dui thuak khou swanloumei. Tingsaeng gaypui ram tang ngam ma. Tingsaeng gaypui ram tang ngam ma. He atai patlou rio. He atai patlou. Adang khou bamlou o. Adang khou bamlou o. Zion zing ai guang tak mak sa. Zion zing ai guang tak mak sa. Kaloumeipu nduanglou o. Kaloumeipu nduanglou o. Noa ganv khou pat kanmei tei kumna. Noa ganv khou pat kanmei tei kumna. Sodom kailuangc kumna. Sodom kailuangc kumna. Kandih. Hello. Meipu e twmei guay ta nzianlouna pat laplou o. Ai, anow nau na me twmei guay ta nzianlouna pat laplou o. Tingkum akhat tang ni the hei, ngai guang nimei. Nzianlouna pat laplou o. He atai patlou rio. He ryanramei kandih khou hei. 92, rik sakiuna kanei. Lung ryanra mikdui kaina khwan bam. Lung ryanra mikdui kaina khwan bam. Tat mak a Poubauhmei duanglou o. Tat mak a Poubauhmei duanglou o. Zat guay ryanramei hei mun kumna guang diu. Zat guay ryanramei hei mun kumna guang diu. Hei sam guang o, Bumaengh Nthanmei. Hei sam guang o, Bumaengh Nthanmei. Calvary khou lauzianloumei tei. Calvary khou lauzianloumei tei. Hymzuak phey kumna aniu lu khou. Hymzuak phey kumna aniu lu khou. Kazin bam o, mun kumna guang dat nuh kha. Kazin bam o, mun kumna guang dat nuh kha. Nang ram gaymei tei ai how sini. Nang ram gaymei tei ai how sini. Ai neihla ngam mak ge, Poubauhmei. Ai neihla ngam mak ge, Poubauhmei. Alou kumna zat guay ta bam khou. Alou kumna zat guay ta bam khou. Zat guayna ta nang rui tigaylou ngam o. Zat guayna ta nang rui tigaylou. Hei sam guang o, Bumaengh Nthanmei. Hei sam guang o, Bumaengh Nthanmei. Calvary khou zauzianloumei tei. Hymzuak phey kumna aniu lu khou. Hymzuak phey kumna aniu lu khou. Kazin bam o, mun kumna guang dat nuh kha. Kazin bam o, mun kumna guang dat nuh kha. Nuan rui ata gumliang bam sini. Nang ryanra gumliang bam sini. Kaimei ryanramei khou bam sini. Kaimei ryanramei khou bam sini. Poubauhmei ti o, ringhmei Bumaengh. Poubauhmei ti o, ringhmei Bumaengh. Zat guay ryanramei hei mun kumna guang di. Zat guay ryanramei hei mun kumna guang di. Hei sam guang o, Bumaengh Nthanmei. Hei sam guang o, Bumaengh Nthanmei. Calvary khou zauzianloumei tei. Calvary khou zauzianloumei tei. Hymzuak phey kumna aniu lu khou. Hymzuak phey kumna aniu lu khou. Kazin bam o, mun kumna guang dat nuh kha. Kazin bam o, mun kumna guang dat nuh kha. 198, tingkauh kaidai thu ai lungpui ram. 198. Tingkauh kaidai thu ai lungpui ram. 198A. Khuang hiumei kanei hei zai, zai pak cham mak ge bo. Tina connection cham mak kho. Tingkauh kaidai thu ai lungpui ram. Aram hei microphone lou ra, ti ta, ta du khit, ta du khit ra ma. Kathai heng pat na mei, mei kumna ne kanei tuang lam tu. Ai lungpui ra. Chamdan khang Poubauhmei tat kan the. Chamdan khang Poubauhmei tat kan the. Zaylou ni mi ram khou tei. Zaylou ni mei ram khou. Lwmmei le nzianmei nunc. Lwmmei le nzianmei. Kauh baanchara nunc le lu swanna bam ni. Kauh kandih gay liangmei. Katuang khou. Kauh kandih, kauh kandih gay liangmei. Gay liangmei. Neihlamei ram khou tei. Neihlamei, neihlamei ram khou tei. Ram khou tei. Ryanra ryanriumei mei. Ram khou tei. Ryanra, ryanra, ryanriumei mei. Riumei mei. Ri ram khang tei neih khat tat puni. Ri ram khang tei neih khat tat puni. Akhang rui Poubauhmei theiclou the. Akhang rui Poubauhmei theiclou the. Apanty hei luaipui nungc kiu mo. Apanty hei luaipui nungc kiu mo. Ryanra ryanriumei mbaanv. Ryanra ryanriumei khou hei rui katuan lana. Kauh baanchara nunc le lu swanna bam ni. Kauh kandih gay liangmei. Kauh kandih gay liangmei. Gay liangmei. Neihlamei ram khou tei. Neihlamei, neihlamei ram khou tei. Ram khou tei. Ryanra ryanriumei mei. Ryanra, ryanra, ryanriumei mei. Riumei mei. Ryanra, ryanriumei mei. Mi ram khang tei neih khat tat puni. Tingkauh kaidai ai tangpui nungc kiu. Tingkauh kaidai ai tangpui nungc kiu. Bu le neih rui ganvmei nai lak khe. Bu le neih rui ganvmei nai lak khe. Tingsaengzaeng Poubauhmei le. Tingsaengzaeng Poubauhmei le. Bam cham ni kaidai khou tei. Zauzian rui. Hello. Ganvmei nai na zat lak khe. Kauh kandih gay liangmei. Kauh kandih, kauh kandih gay liangmei. Gay liangmei. Neihlamei ram khou tei. Neihlamei, neihlamei ram khou tei. aniu Jerusalem 150 Jordan dui kan pat nung. Alamhmei guay ni taklunglou mak ma khwanna lam da da di khou zianlouna. New Year celebration hei guang kanei taram mak ge. Jordan dui kan pat pui nung kiu. Jordan dui kan pat pui nung kiu. Gaychuimei kaidai khou tei. Gaychuimei kaidai khou tei. Thuakloumei nunc rui. Lamei Ram. Nzianmei duangda guay ta zauc pwkhou. Khouringh nruayna kazat guay khwan gay e. Heikumhmei ram gay rui meic guay lung di thau e. Gaychak e, aniu lungpui ram hei. Gaymei rana padik e. Kaganv kathui aniu lungpui ram ti hei thuan e. Kaganv kathui aniu chwn cham malung khou. Gaychak e, Nagamei aniu lungpui ram hei. Nthei thei dau aniu poupei kin khou mu. Khat khat ta samna ri sw bam khwan e. Ntau hei aniu alau nunc kin khou mu. Guang kati kumna aniu kati ta thuan e. Gaychak e, aniu lungpui ram hei. Gaymei rana padik e. Kaganv kathui aniu lungpui ram ti hei thuan e. Kaganv kathui aniu chwn cham malung khou. Gaychak e, Nagamei aniu lungpui ram hei. Aniu poupei rui lungclou dumei ram hei. Chamdan sui bam o kati pri si e. Ravguangc zanc khou aniu ram ta thuan bam ni. Ravguangc zanc 117. thangc kai naimei lam. Du simei pang thangc kai naimei lam tei. Du simei pang thangc kai Gaymei. 122. Ai nang kai khang sw ni, gaymei le ban thaymei. Abumaengh lung khang kau thu tei. Abumaengh lung khang kau thu tei. Ndam na rimei mak tingkauh kandih khou tei. Ndam na rimei mak 54, ringuna padeih. Ai lukmei kandih maan puni. Aniu kathai dungc pang ni, kathai dungc bam pang ni guanglou gay khou muayna, chun chuyna swlou khou dungc kaduai ti mak mu. Akhat khwan ni sw chak mak tuang ni nai the kum zaeng rui zialouna guanglou gay bo. Hei tabui nungc ruai maan ni cho? Bumaengh Nthanmei nunc le. Ravguangc zauc how khang khwan ngam mak. Jerusalem zikdui. Jisu rui ryanra khaengmei tei. Siangding thingpat ruc khou zay thauna. Sau pirun runlou. Khangloumei tei ai ning ngam mak. Ata sialoumei lauziuna. Bethlehem lamdai khou puatmei tei. Ravguangc na pou e. Jerusalem zikdui. Jisu rui ryanra khaengmei tei. Siangding thingpat ruc khou zay thauna. Sau pirun runlou. Poubauhmei ta ai ning ngam mak. Calvary khou khangloumei tei. Ryanra akhangloumei kapumma. Ai mu ngam mak ge. Jerusalem zikdui. Jisu rui ryanra khaengmei tei. Siangding thingpat ruc khou zay thauna. Sau pirun runlou. Ai rui mu lak khe Poubauhmei. Akhang rui ryanraloumei tei. Ai rui theihmei nganvna ning bam ni. Kaloumeipu ta. Jerusalem zikdui. Jisu rui ryanra khaengmei tei. Siangding thingpat ruc khou zay thauna. Sau pirun runlou. 72. Gundaihpui tingmik tang khang na the. Chamloumei guangc le kandih champan rui. Kau thu ruina, guangpui le baza rui. Ata kau e kaloumei pu rui. Gundaihpui tingmik khang. Kalau khang chamdana bam o. Kaguangc bam pang khou ding khang tei. Poubauhmei taanv hei taanv di khou. Rey nungc Noa rui lungpui kan khou. Ningtuanlouna simei guay kan ngam o. Maan ngam puni aniu kandih hei mu. Champan zat guayna kalou puni. Gundaihpui tingmik khou. Kalau khang chamdana bam o. Kaguangc bam pang khou ding khang tei. Poubauhmei taanv hei taanv di khou. Kazat namdai khou guang tang pu khou. Mi ram khou tei aniu mbaanv thay ni. Lungrian ramei le kapmei nai lak khe. Kaloumei nac nunc le bam cham ni. Gundaihpui tingmik khou. Kalau khang chamdana bam o. Kaguangc bam pang khou ding khang tei. Poubauhmei taanv hei taanv di khou. Kau kandih gaymei ta ai ning the. Mi ram gaymei tei ai guang tangpui nung. Guang guayna guang Poubauhmei Jisu ta. Tingsaengzaeng suanna bam puni the. Gundaihpui tingmik khou. Kalau khang chamdana bam o. Kaguangc bam pang khou ding khang tei. 46 sw puni. Khat ne. Khat the. 166. Asei tingmik patmei hei. 166. Hei ni, aniu hei rui khamhmei swlou khou. Thuan kani ni kuloumei tuang program ni naimei thau mei guayna. Hei lu hei swan ding thauna swan chamlou khou ni. Swan chamlou guay tu thei ni tuang pastor na kalumlou the ni tam khou swlou khou. Ai ruina ning ngam mak ge. Ai ning e tam makpui ra. Guayna ta thuanc ku the. Aniu hei ngai sinina kapang thangc tei bam padik padik ramh a, gaychamv mak khe na bam tuang the. Kumzaeng khou ruina aniu ngai lui the. Meic guayna, ikhui hei bam sangna bam riu, katimh chuilou kan the, kakai kata chuina ta ni, kumna thuan hei aniu kalummei tuang pram thukmei tuang nai, kumzaeng rui meic guayna guang chuina guanglou ta khang, meic guayna kumna sw kho, mi na ramh mathang mathang ta guang ni tuang pram tei nai gay puni, kumzaeng khou ruina, meic guayna guang chuina guang da kho, sa ni rak chuina rau the, khatni na lusun chuina swlou the, ravkai khou chuina kulou the, meic guayna ta thuanc ku pi tuang the. Kumna thuan kiu mi hei, katimh karuai dinimei tuang ni pey nina pi zaeng khou ruina, meic guayna rav kalum la twna, program tei mathang mathang tana khang tei guang chuina guanglou pu tho twmei kum salou tuang the. Mataw thu, Ravguangc khou meic guayna mata kak kalum kho. Kaipouc, guayna tuang Kaipouc, Poubauhmei Jehova. Aniu mung ruina Poubauhmei, paap mung rui sa bammei na rui, khatni thuanc ku bam rui ruina, pi mak ni the, Ravguangc nang hei charynmei Ravguangc kiu ding e. Aniu kumhmei sui makmei tam phou, Poubauhmei rui suaihiam na, hei tuang Town Baptist Church hei sei kumhmei ni, hei kumhmei tuang thukpui tuang Poubauhmei Christmas akhatni New Year ngai tow dat ding the. Aniu tuang panty guayna survive tiswlouna bam mak tei, ringhpouc ta daina thuanc ku pi tuang the. Kumna sei kum 2024 ta kam le, sei hei 25 tuang January tuang celebration thu aniu luailou thena, ntaw thu pi tuang bam khou ruina, aniu tam ta kani the apu le, kum nang kun kiu. 2026 tuang, mi kumhmei tuang January hei guang na mak san khou, pi tuang kandih khou aniu hei lungcna tapat ta gut ta kai ta kuna bam e. Paap khou kailou mak khang, ryanra riu mak khou kailou mak khang, thei sw mak khou kailou mak khang, meic zak meic za mak khou kailou mak khang, TBC mei member kathuicna ti hei, lwmmei lwm makmei guay ta ringhpouc na gaklouna sialoumei tei ni tiilou pu o. Ntaw thu aniu guay pi tuang bam khou rui ta pat ka sini, aniu ta damcloumeipu Ravguangc Poubauhmei Jehova tuang suaihiam tei, aniu ta thouloumeipu Ravguangc na Khrista tuang zauzian akhatni Bumaengh Nthanmei rui ntaw khou ni tingsaengzaeng lamlui lammei sw kan ni tho, Kaipouc Jisu zanc khou. Amen. Hei meic guayna mak ngai ra kho, Ravguangc suaihiam guayna tiiloumei sw tho. Sai kum 2025 bang diu ni zam na so ra ti. Permanent, permanent bam ni. Alai, loi mi ram loi kia. Hei kamei ta kam zam ra kata sa bam pa le ne. So nang kho. Hei tu nani bu khou missionary sw ta ro kho. Guayna. Ai kabam de lou ni. Ai kabam de lou ni. Bu khou ta tanu khou ta. Mei nam ni.